li poti le komiti le vanga tau tamau ainga i le pepa numero fast full tas li poti fatu sanga fa tonga susuanga fa sa inisi Samoa lua felus full fa lua felus full lima male lua pepa le Palemene lua felus full ono lua felus full fitu numero fast full vadu li poti fatu sanga le pulenga Samoa mo tangata fau mai mo le tau sanga fatu pe lua felus full tolu lua felus full malfa fa lo fio Maluenga o le aso tau malo. Fai taunga tu la fono tau faofi. Tu la fono tau faofi o le whatauina o tupe lua fe luas fumaleono, lua fe luas fumalfitu. Fe lafo inga wha wawilunga o le fai taunga wha lua. Aso fono ono. E tolpo tau urmanga le fono au fai tu la fono le po ana po. O lo sa unua le fionga le suis fono mo wha sala le anga wha. Ia o le avanoa nei tu lai mai lau fionga sui mamalu e wha wau lau saunoanga. Mo mua lava o mamoli ang angal whakatai. Lau fionga le fonga o le fondo. Moli nei fo ia avanoa o toe maua e toe ina nei whaawa o tuaisi. Sao ho e nei tu malo o wale tara fa tau tu pe fa pena ma me nei o tato mota ia a ole I o atu se a pomo lavan o atu siatu le viinga ua tato mo dia fa tasi a wale talo na o mai o tato wali ina ia tātou, na sā tātou ta tālo whātasi e dei ai meise fo. Ia, o lo whātasi mai ma. Pai lango le malu ma ia. Se tātou maota nei, ai meise fo, ia le whaafonga mai ia le tātou atu no. Isa sa e masifo nei, le atoa Samoa. I ono o manatu elia. Ale a tātou a ueria whātasi. Malau fionga. I au saunoanga tu mua mo le nei fui. Aso. I le pa ia o mawalunga o le tātou. Mahota nei. Sui malu umo le atunu. Il fonosu le tunu nei tae au, mal nei aso. Lau fionga fonga whatalai. O te manatu fo ele toi umisi manatu au te fia pai atu isi utu malo. Se vai ane pai al Palemene nei. Ia ai mesi fo o sui malu o tātou whaatasi ai nei tae au. O le au whaingalonga pa ia, le au whaingalonga al malo whape fo ia. Tai o mtanga wenga. Ia whape fo ia. Raina uma o tātou tau o e whelo tau tuaini al tātou malo e alai ngā ruenga sa tino mole matmia si o tātou o tunu lau whenga luenga pa ia lau whenga luenga al malo ma ape fo ia wārenga o tuto tas ia o te fia pa ia tu le whaafonga mai e si utu maa lo pele o whaasa leanga numere wha o malu lawa lea i le ainga taulangi poto
le fio lau fio suka ma tu ainga sa suka o lau fio tofa ma la ainga sa fa lau sunga ma pu lau sunga suka alo pa suanga pa be fo i usoli ya alo seringa ta tau fai na ma fa fitu ia va be fo ia sa ang pa ia vale wa fo le fio telefon wa suang la ta io sengi ma tu ftalai o poul funga ia mi se fo i lin pa ia la fon la ftalai ngale u pula le u pa ia le Hallelujah. Ia malingo salmu yang. Ia fa be fo ila fio. Le maulungo to no li al fang. Ia fa be fo ila tanga tama tu lo tu fa. Ia fa le ang ali fa be fo ila no salmu yang. Ia na o si tu malo. Ia fapaliatu lo tu tapo inga fapte tele la wa o tatu tu malo ia ole ainga la vatas ainga taulang ele tele ainga si tatu tu malo na altas lava ia o te manatu ai e fafte tele la tuta po inga. Mai se fo. Ia la finga alwa stofia le tu la tolo la tu. Uno no fa no manu wase manduia se tatu tu valo e ai tenga fo ide tu no ato amalo faftai ia fa per un fa progetto di Samoa volum pal tuo matausi a mesko malo si se tato tu malo pa malo ta poi ia ale fa alina fo ia malo si tato tu malo sa laudi tu fia le nei la langi lo lato fa per na su per fa mala mama lato ta to po mai o tato faiva e manu tele lato a venga lo mai si tato tu malo lato umo ye fafo pro sa i manuia was manuia se tato tunu ia bisko se tato tu malo ono manatu le ala o fionga fo trai na itama na tima inga pula wal pa io a tele i no fo la te tangona la vale ta uole tele finangalo pa diole sui ma umbal tato mo ta wata watina ese tato tu pafta ya tu la vai sui umos asa solo pafta ya tu la fo ida fionga le fong of the light wa fo il tai in ese tato mo fo sui fong of the light tai no fonoso se tato lo me uma ilo lo ilo fatas mai il tato te siri lang ia ai me sai le pafta ya tu le fionga le palmia dele fo ian saundang ala au awal tau afengo si tato malo ia mes foi sui palmia
Kapineta, ia whapefo ia. Sui whongofta, te sui swimming star. Pa ia nā fo i tū lau le fio lau fionga le. Te itai o le tuangai, e me se fo i sui te itai. E ma sui malu umalawa al tātou mo. Mauta nei. Nau fionga. Fai me tau ngalong, alo se ufa bunga sasa maho fau. Fa la veo sto ino tau ngalong alo. I e wile. Se la ngona lenga fa stai. Oli tu langa le pe ona sauno e tatu. Te ta so tanga tatu. Man pa ye sa le o ye le fuanga la fa tu la isi official tatu tu no bol tatu fa ngamalo. Inu pa ia Tua lango ina lo nesui. Aftai mole. Le foi fanga. Hato fa le ele to fa ele tatu. Malo. Ele fio pa mia mal. Kapneta. Ia le o maua o sala. Asa un di fatino na fanga ia. Tato fa mo le lo fa le tua ina I fa te ina me wa le pomoni la pe mai la vale finalo o le tua le fa manuia ia ila tu o e fa manuia ia Israel wa lu pa io le tu e tau lan tatu au le va no tatu Dano no I fuanga fa tia wa fatu ina mai le tatu whainga mahalo a mesi. O tau ati na e ala le polo teti le 2 miliona. Ia le upu moni lau. Ese le tau o nei whamu moi. O se o mātou tū mālo. O so longa le leira. Ma o mātou tū mālo, le si tū mālo o lo I lunga le. E te lisi pito I lunga o tū mālo, o mālo o tau. Wha tino ina, mamuli muri tai. I tai ala o tu ina atu ele. El tatu matanga luenga tinam tama ta e pi on fenga ye mo tawa tina e se tatu nu o la ulava fau tu ai so matu tu malo tatu ngalu bue fatas bo se manuia se tatu tu malo ia tatu Tau whai pe alawa e awane. Whai o tātou, ai tau muli ma wha tino uma tātou fuafuanga. Ma ia ni poti uma, ma su ina tusi, ma ave. Ina ia pape nā onso longa le lei, ma ia manui ai si o tātou tu malo. Tangata uma. O tari tonu lau. A tātou ngā lulu e whaatasi le whaatino ina ia manuia si o tātou, o la manuia le tātou atu nei. Tere hui tala nisi whapea ama awe. A o loo lawa tangata. Tei tonu lawa o le lumana I leo nai tātou
tangata umalo, tu malo umalo. Te a whai tātou te ngā rurue whātas. Whātino ma. Muli muli i whenga whaalai po o mata umalo tam whai atu i le whono whaal le tanga luenga ina i tātou ngā rurue whātasi whātino. Mole manui o le tātou atu umalo. Ia. O lau, o talanga le si o te le tae nisi o tu malo o yen si whawhita udi man se se asi o matu tu malo i o lo whapena o so longa leia o tinonga le lumbol i o le tātou maota mea misera o fiong o talai o lei si o matu tu malo il matu Fono whawai. O lo umuri muri taila o e fuwha E on wha. Tonu i nā tuai e le. Siongare i mi sta. Ia man tanga luenga. Tau fionga whonga Ona pau i o nai manatua. Maho whauina e ngori mori atu i lumol pa i o le tātou. Lau fionga mal malo le tātou. O te whono nei. Ia. Ia nisi manatu sa tau maho whauina. Ia ai ona o. Ia ona o tau inatu. I lau fionga. Tere ngalo mesto i o fasi tua. E o le valus fuono nei o tau sanga o le tolu masinga. A fai e moli atu lo so i fuo ma le tatu para inga nei. Fai ngā pālo tolu mana iles. Ia o atu i le himas. Ulu nei o tau sanga. Ia. Nāna whao. Lo atu ape ngai lau fionga. E au e te le fifia mai au le au le fono in te ana fai fai si fatu tu na tamo so i le fai si mo ta fai no langa mai ona ua mo tu ala fone olo mo wasi ma lo si e le hotel sa lo tu ya ona pa ta ile mo so mato leo watu la wale nga fa tai la u fionga fo tala ia wal tai tai ina tato nos wal fono la wal me ma wolunga al tato tie fa ndei lai tie fa ndei fa mo atang ala tu no ya si ya fa tai le fionga al tato siunga li Palemene. Io essere lango te le ie le siunga li Palemene. Al Palemene foi o un masa foi matu tu mago. E masa foi matu tele tu tau lang tu mau lunga le siunga li Palemene. Ia after tele la wali tele o e tūle di umaro tamu fai a wasa man mi al tatu le pa ia al tatu o ta nei i al talo la o to ina nei e tatu mo le nganga nga lu fa tas o al tatu no farfan ona manu ia leo si tātou o tunu. I ro tātou ngā lue whātas. Ai a tātou e fuli tua.
ia o te tonu ale o se manuia ia ver tato pai inga nei o le a whapena ma o ese nofu le leo se tato tunu ile te usoro mua le ia tato o tato haru atasi ia ana fatai le so mato leo mato mudatu le ngana fatai es foi la foi na luenga tato malo yoma lato uma o anu o asi mania se tato tunu lato o tu lava tu ele tato matunu itu ada na fatin yo pero tu so fuera lei mo tu aru male pa mahon itu ona matautua i malo tanei a fai foi inicio le fifi ya o tão fai au ato le ngā rue ma le wha mahon i tautua tato malo ma le tato o le ale tūlanga manuia le tato atunu ia o le mātou tala walea lau fionga fonga fitalai ia manuia tere lau fionga ma le yaso le tato tapu e me fui se tato atunu sai ma sifo ia o la tu isto ina le lofo ma langa leo le tua so fu ua longo i longo alo o longo fa vatu i foi mota nei ua longo i tino matangi li lei i le tō whasin sina ma lor ti mai il mota o le te talo le no foa ia manu fai fo mai langi lau tō wha e sanga tului le tua lo malosi whawhawina lo fionga ni minsta lango mtanga luenga o ele mfua ngā whanua al sui mamalu whasale le anga wha whaftai mo lo sao tā ua ia lo whangia le tua lo soifua se tasi o sui matua tu lou le ngana o le maota le nei whaftai tele mo au whamanuianga le maota sui mamalu o le Palemene ia ai au le au whai ngā luenga le malo whaftai mo lo sao le tala whatau o le tupe ia o lo mo pele avanoa mo se isi sui e fia sao noe manatu foi ele o toe tele sui mamalu o le maota tu sal tala whatau o le tupe le nei lua o fitu ia pe atu sa fa mau no foa ia e foringa mai to le tai fono o komiti ia mari tai o le tuangai pe fa pe sa o fa mau no foa lo ia te mini nei ia o le avanol nei masalo le tai fono o komiti tu pe mau ma tu tong ia e fai o ia i sa no ngol mo tai le aso au fa nga solo tatu tau wanga marenga nga fa lo Lo fionga il fonftolai ia le utu lai mai le fionga te le tuangai sao noi va pe o lo wava nole nei ia o te mole atu le whawhitai tāsanga tu mea nganga lava whaalwalo e lo fionga ua le tusa fo i le malosi o tino pe mwhai o sa fai ma fai atu la o tutalanga o la o tāsanga lea ia talo fai ia o le ale a fai na le lo fionga le teitai o le tuangai manatu foi wa le to tusal malosi lo fionga le teitai o le tuangai e le ale a fai na ne sa no mai le meo lo e fio mai ai o le ngang falo
Ia, mo le atu le whamalo, ma le whawhitai, e lau whionga i le whongwhitalai, mo le tataina o le tātou Fonotaga, whawhitai tele lau on sa, ia, a mezol tuawa noa, sus fono, malo le tautua malo, whawhitai fo e le tālsanga na e sitia, e le tātou mtaisili le langi. Moana whamanuianga mai le tātou mautani, o taitai ia le atunu, ina ia taitai mailo tu suisfua, tātou wola, whawawaia tātou ngā ruenga, e tonu o mautana nei o le Palemene, o le whanausu o Samoa. O te whamalofo e le whionga i le Palemia, e whapefo i lau kapineta, e ngā ruenga whatino e le whaingofie, ngā ruenga o whawhenga i mautou, e le fwoi vai tau, tēlo whawhitau li o whawhenga i malilalolangi. E a fia i lava Samoa, o te whamalofo i saunanga sunumalu, o le tātou mauta, te whionga e Minstarong Lango. E le nai tū, ia whapefo i mamatu nei le leifo i tū o le tātou mauta nei o le Palemene. Whamalo i le tapo inga Samoa i ona tulanga whalupea. Ngal te tātou malo, e le tapo inga lea malu el malo sui tofia, e a whapefo i le whamsinsili ma senga o whamsino, e te nane el mamalu, i lo tātou watunu, lo tapo i mai, e matua lava le tui, e whionga o sunga i whawhengainga, o auna le tua o la tu whano no malu, mo se manuia o Samoa, e wapefo i tapo inga, o tātou usua malo i Amerika Samoa. O le whawhitai whapitoa ia te utou o whaururunga mtanga luenga. Leo te matau o le whasfuruluaini o tau sanga. Tau mai whai unga al kapineta e tau sanga. E awhi whalau vol wha na whatonu ina ai mtanga luenga o ngā luenga umal tātu malo. Whapefo i ma ana whalaputonga. Ma kampani tu maoti. E a wai tonu. O Fonotaga ne el Palemene. E na ia mawhai o na au maile la tu whautuanga i le Palemia. Ma minsta uma o le kapeleta. I teimi mo miai. A wā le tari e manaonga o mamalu whaipule o tai nei o le atunu. Au mai a la tau tālsanga ia a o tau whaurunga mtanga luanga. O lima taumtaui o le malo tapatu ia te utau tapena ia fuafuanga mamao e tali mai ai
e mala o ngā ta i le tunu o lo i tonu. O le mau te whono e lei se si whono usu e a toa i e le tunu. O le whono usu le nei. Ma o te mātau i le pēa i le tala au mai i aso uma o le tātou Fonotaga. O inisi e le umwhai o na pa au mai ia e tāu tele le marama e le mafuanga na fuai o na fatunuina fatuina le fatati esi o auto ngā luenga ai au e mai le Fonotaga nei vave ona tō sosani mai e le kapineta a wala tō a wamata upu e langa atu e whaipula le tātou mauta nei. O le tala le tupe. O le tala le tupe le nei ua whaingoa ina o le tala whatatau o tupe whangai o iai le tātou malo. O iai uma ia fuafuanga o lewa o le ngālulu iai le Palemene ma minsta pe foi o tau o le whainga luenga le malo whalurunga mtanga luenga. Lono winga e mwhai ona whapea ua lava taoso le te pena ina o le tala autu o le tupe mai te tau na pasia. Aisa, e wafoi o le tala le tupe le malo o lo fulisia ia e le maoto o le Palemene. Mai te tau lava o na pasia. O le whaapopo atua mātou nei i le tuangai o le tuto e titi na o na whaatupi manatu ma watu foi le whautuanga. E nisi o mata upu e ono le taunu uai i le atotoa le whatinonga o le o ngā luenga wa uma o la whatatau. O le tulanga le nā e awala tuai i a launga le tuangai. E leo le whapea o le te e nā o na whau whautu atu i o tō tawhtafa pe talia, pe le talia a leo o ta oto i te tono le Palemene. E a whautuanga a le vaenga le nei se isi le sila pe iai. E whawhita au le whawhengai malatato wa tino. E le whau lea tulanga le fon sauno manila ma iai le minsta tupe matango fiel saunoanga na ia ta wai upunei e iai whaingata e whawhengai malatato malo maninoa o lona winga e le fau il whawhongfonga ale minsta o le tupe ia whapena foi o tau ia whape foi au whengalo ngal malo i whawhita uri e whawhengai mai tātou o le mele o a whaina o mai i atunu uma o le langi e mai rua mata upu sa ta ua i le launga mua o le taua o whanga solo nei male lona lua o le whatinonga o ngā luenga e ono le ato toa le whatinonga ona e iei foi whawhita auli e tangata whainga luenga e ono le ato toa ia taupu e le fau le nsauno ia e le minsta o tupe malama le lei o ina foi la le awala tuai mato foi tu lalo fatati atu ele kapineta ia ai pule auto petalia ai angoto le tatu sa ia
e le fai joina tato uma ai sa wa opu e la fo mai el tato tunu oi o le atupu fa la ve a fe to no foi o to le tuangai e tau fo fai sto sao a del faltuanga al talia por le talia el faltuanga la foto ole pule na ole tulang atoalea e afuai ona avatu le matou upu ole tualalo le talia peleai ona na le utu ale faimea ole tulanga la salo po luaso taluai saunoai se tasio sui ole wa fieta to e tulanga wa fianga o taua a fieta to ea el saunoanga a se tasio sui el mesiri le o tato vaiatu was saini ia le whengainga o le file mu ai on na fi to talepe le whengainga wa koe ka pōmu fo e Israelu ia isi vaenga o malo ia lo fatupu fa lave ave ma filio Israelu ma lo fa wa pea mo toe fa wa wai le taua ele ngata la alale fa waupea le taua alusia ma Ukraine ai o mai fal taimile nei o le fo e fa pea e fetela inga le va o Amerika saina me ia e tuatu le tato malosi la le mea tato tonu fai e lua mea talo ma le lua ale tatou toe mate tūlele o mea tupu mai fafo ma fe tu na iai le tofa ma mao e tatou ngalu nga fai tau tele la ufalongo atu le saunanga ni sosui ale mea e taua e tatou manatua o le upu fatu tawina le ai whaunga tala fatu tau o le tupe la le mea la la ino whaunga le upu la tala fatu tau o le tupe e tau mai ina e iai vaenga e ono le tau nuu iai le whamoe moe fatu tau estimates e langa o lea ua talanoa le tangata soifua e me te tupu tau whai unga le tausanga. O mea umala e tau talanoa le whai unga le tausanga. O mea whate tau. O mea fuafua. Nā o lea tua na te sila fia le me tupu la so tai au. Lona winga la o mea umaya tātou talanoa ai. E ono le tau nu. Wana oni fuafuanga. Al fatau ina e lua vaenga ia e whamoe mo iai. Ole sile mu o tunu i whafo, male lua whatinonga tātou tangata whaingaluanga. Male e tele lau whalongo i saunranga anisi o minister kabineta. O ta ua le mele ingoa o le good governance. La le wingo le upu good governance. O le upu good governance. Ia manino me uma, le sa sauno ia e se taso minister. Transparency and accountability. Ia manino me uma, awane ia se mea whaalatua. Lona lua, accountability o a ne fale tonu e whai al tangata.
o lo iai fuafua ngai lo vave ai. Le tangata o lo whamaoni, taui, isa taui le lei. La le taui ai, sei lona tulanga. Toi wha popo o le taimi, tau tua. A le me tupu le tangata e le o perform. E taun whamuta. A whaila e le whaia le melea. Le ale matau mai, a isi fo iulum tanga luenga. Oi, e la lea ka ale li le la ala la vai kukumau, la fo koe point. Nai me ia mo me winga ia faltangata. O winga faltangata. Ma o te tonu o le service. Au sa au ngalua tonu o le service. Mo tau sanga e tele. E iloa uma e whaululunga o public servants. E iloa uma e public servant me whale tonu a so se whaululunga o tangaluanga. E tana no ai, fe telefonia, o lala le me whai. E o foi i se me whale tonu. E iloa uma o whaingaluanga al malo. O nalea. O na amata fo ilea on te teva male la tou tautua. E te taun whasa. O i whasa oa. Whasa o il malo. Whasa o il malo. Mai leai se mea. Whale tonu. E mawhai o na la tia. E leai fo i se mea le lei. E mawhai o na la tia. O wala la ye fo ai tangata whaingaluanga. Whawhitauri le mwhai o le tātou pulea me tupu isi malo. Ai mawhai o le tātou fofoa ia me tupu tonu la whaingaluanga malo. Fofoa whapewhea. Whai le whai unga. Whai le whai unga te taun whai. I le tangata e whale tonu. A vese. A le tangata o lo le lei lana tautua wha maoni a tamai. Whai sona taui le lei. La le taui. E rua taui. A talusanga toi wha wau. Lua o le si i o lon tutongi. Mena expect e la whainga luenga al malo o mea masani ai ale whaia loa o na tupulo le o le whanga ule marie e le nga paila i se telefon iai a lokulo le o le whanga ule marie o lesi e lesi tala i atu e la whainga luenga al toa o na tula i mai lo le o whawhitau o le aso na o whamawai ai e la oa whailei unga le afsuia i malo. Ato no le no fo maini sio o pule. O wala winai la tau. E la toi fono ma la tau. O no le vave al whai unga e le steimi na mai e a ti ma ya te au. Tāre whawe al wese. Le steimi. Tuk mal ta vale. Ke le ialu mavis ta vale. Falto nunga foi na ele tapene tatoa. No tal sangaila ni tula se tapenai. E sau le tali fai le so wa kapena es. El melna na matu fai. Ona oval awinaile al fono a uma faululunga tanga luenga. Ma o fa fitai iai, ma o fa malulu iai. O le whatonunga wa mai tāne whawa walu ese. E le ai se teimi whapena fo i mao minsta. Le se teimi awanoa tātou te whilo i ai ma mamoli atu la whaftai. E le tere ngā luenga le lei sa utu whaia. Ai pawa nei o la o whatuanga. O le tautua na tau whaia ia i mātou. Tautua le lei ia wha wau whainga malo al wha. Ai sea,
le a fale tonu tau tua tau te whaia. E a whaina uma e ata tau uma mata tau whanau. Pe a fale tonu i al tau ngā luenga, i a o tau whamaoni. Lea e sa whai mai nisi. Sa iai te tonu al Fonotaga le nāma la tau whamaonia ia upu sa au whaia. O lau whianga le whongwhitalai. O le la whanga na o lau ngā umon whai. E nei fo i tū. O le whautua. O le mātou mātau. Ia o maurunga tele le forecast. O tupi maua. Ai meise o le mātou te mātau. O lo a ngai umai lalo ia fuafuanga malo umol Pasifika o la whale tonu ia ua tule mai. A lea ngai lunga tātou tupi maua. Ia tātou tupi maua foi ua oval piliona. E leo tai o na talwhengai tupe aru ia tātou paketi. E leo talwhengai ma tātou tupi maua. E leo mwhai o na maua. Ai o le mātou tu talo, ia ausia, ia forecast ia wa mai. Pe o le mena lea mafuai o na laungatu le tu nei. Iai le mātou masosolonga, e leo no ausia le whamoe moe. O lona winga e le tualalo, tātou mātou tu, ia mawhai tete pea ua whale tonu. E a whaina uma, tato uma, e le tulanga lea, e iai le tu sa au mai, e whapea, e le whaina, o le a take care, e le whainga fau lea ua iai, o le teams, sa pasia e lau kapeleta, e pasia ma le muswa, o isi fo i minsta. Aina pasia, o le ale mea le team se fai. Mo le whawhongwhonga mai le atunu. Pāua le mea le team se fai. O le whatonuina le omtanga luanga. Ina ia iaini ala tu masini. E whailo le whatau o omi loa. Tusi lo il masini ia la fa il fatau ai puna i tei ile officer o tute ona i loa i leo il fatau a lea fai o loa ma lea fai o loa ma i loa ai ele tato custom official tute tupe tau na maua a le tele yo tong fiti e fai e la tau no walo il fatau il est si fallait là. Ai o mala fatau. Ai le o mia tonole o le maseni. Ai o mai le tu siliciti. O le sili mai le e atea. Fa mol mole pete mna o siliciti. O ulolo ina. O le la fai ton fiti. O la winga o le fai ton fiti fa pea. E isi fallait là. Non fai lei o mi te tonu la o fatau il masini ma mai la sui mai te tonu o tupe e sa fafu wala lo ta wala mea e afe mafe a wala e fa o nga e la to la o fai business e mfai ai o la le ato le tupe le tau on fa mau e le customs o la foi la na e ono a fiai ia le tupe mau mai teams o le fautuanga fa malo sia ia la tou o e asas ina ia i lo tonu ai mai sia ia le telo compania mai fafo ata mai tele e le mele o le fai o ton fiti e ono le mawai e le tulanga atotoa o tupe e tau
ona maua. Lau whionga le whangwhitalai. Ole ele I whengai tātou mani whaulave tūwhawhose. Le whainga malo tātou le fast. Al tawatu le mele I le ano. O mau whalave lave na tutupu matou. Ai si le fia. Ele umi o na sasa la tunu. Ele ofa. Na matua whai nai la tunu atoa. Sfultasi masina. Ai toe oso mai. Ia le whalo na lua. Ia le mena le na matua whaleanga atoa. Ia tātou wa matua mwhatoanga. Kele meang whaleanga. E le ngata le nā, koe oso mai lesi o le len. Kolua whā. Ai whai u e le tsunami. To lima sfulu tangata o lo utumalo no whioti ai. E le tsunami. E le matua atu e vaai I a whioanga I tua. Mkaukia le mea le matua ai ai. Ia, o le tasi le nā ngā luanga tele sa whai le tātou malo. O le whai o awala ia e o I uta ia tātou nu. A mata no foia no whanga mau lunga. Ma mau ese mai maranga te whale. Tasi nā awala na whai e nā. Ai nā mata mai ale por kalame lea. O waranga lue il tausanga e a whisa la waluiva. A mata ele a whioanga leo whale asi. Al watua I tai tau iuta. So te ia e leo ni au wala whale tonu. Me tua whata. O le amatanga le la. O le whata o waranga lue. O no whaelave whafose I e whaingofiai. O na o tātou tangata iuta. Mana nofo I lunga whatoanga. O tasi le la o ngā tele, o tātou por kalame, le ana whaina o mai ai tawa le afsi. Sui ato ai, mai tua wala. Te mina o whangwhitalai, le whionga I te tai o malo. Sa mai whafo. Ma no nofo whatasi. Ma whawhengai mai lato. Lau kilo aku I. E o mai I le sa wali te te. Au kilo aku ka. E loa kua e le kea mai male waki. E a sa wali te te o tangata. E awane I te tala ina le tulafono. Aina whaia. Ona o talito nunga o le malo le teimi lea. E le ona sui a wala. Sui le tu le wala fio ai. Ina ia mawhai ai ona au mai ta walaf. Mai Australia ma New Zealand. Esere me tu ai ia whauri. Lea la ua mawhai ona mawai a wala tangata toi whata ma wala. Whaingofi ai ona o Utah. Sa mano no foi le tu le la ma le fionga I pardia. Ma tilo le ano te o tangata. A o whonga whitalai. E le musumusunga le musumai ata. O le kuikual kama le pui ta ua. Lai ai a muli ia e whio ai. Tonu I. Ma la o malosi ta mai mea. E ono ta whana mai e ta ua. Ma no fo male e fionga il Palemene fa foi o ma mata e lui tau e fa fengai ma so se tai o il malo na vela o fa solo o che le o te manatu e la o afsiringia e telefefe na vela o tali
te le fefe, me whapea. Ua whawhia o na longo mai au le leo. O lau tali, a whaia o te se e pau wha. E tūsa ai malwhina ngalo le atua, i le teimi na whausia ia. O le pau wha e te oti ai, o le pau wha i lava o te oti ai. O le melea, o te lepo poli li mea e whai mea tangata i ata. O whawhitau i fwoi nā, e le tau mateo le whawhengai mal Palemene. A wa tatou uma e lea mata tai o mene o malo. E iai pea whawhitau di. E whawhengai i matatou. Matou iai i nei mea uma sa whai. I o le valele. Whawhitai ato e ina o tō whamai. E tia sā. Fionga ia wa ai. Fionga ia tō whilau. E le fionga ia polte lao. E le fionga ia nautu foi polte vao. Le sa leo leo. La tō umana sa mātou whai tonu. Whata o tō uma meia. Mo le manuia lautele o Samoa. E o mai, e le awhi salawa luiva. Ai toi oso le tsunami. Ai walongo mai a. Taluai ona ua tulai mai le tamau ainga o le malo o stulanga maulunga. O le ave ese ia Samoa mai le lisi o tu nuu matitiva, least developed countries. Taluai ua maulunga tele tu be maua a le atu nuu weiai. O le valuiva na longo mai ia. O le a el tatou ofisa o hai komisi po o le ampasa i New York. Ai tu pulon whanlave leo le tsunami. Ona toi tau mo whai leo le malo. Ona. E iei whamanianga i maua mai e Samoa. Pe atu mau pe tatou i le lisi o tangat o tunuu matitiva. Ona toi aveile le tatou al tatou ampasa al mtaupu. O amtoa setback i al malo Samoa. E ova ele fa se lau miliona tala. Poli lima se lau miliona tala. Pesidia tu foi. Le afaina o le whaaleangaina o aseta o awala fale. Whapea foi ma le vaumatua e le tsunami. Na tali ai e le malo o fatasi. I le tālusanga ma toi tu uai tātou i luma mai. I le aso mo mua i anuali. Lua afe sufa. A le vai taimi tonu lea. Na whai ai fo ia tātou whai unga ia. O le swinga lea o tamaleafi. E na ia fsosani te mau ainga o Samoa. Sui ai ma le swinga laso. E na ia fsosani fi malanga ina. O tātou tangata mō whavelave tupu New Zealand. O le ese aso. Le lau mafuai on tātou se maia le leina le vavai ai atu o la lang. Ia laso. Tu i taftafa i talatu o le pata. I le vau le pata. Ma Amerika Samoa le alana le fatoa ese mai ai i aso o tutuila ma tato waso. Ona o wa tato suia atoa le leina i fatulanga ai i ai tula ma aso i le lalolangi. Ale lalolangi. Ai mawhai ona suia tato le alal mele o tupu. Wa le toi whaai u le lalolangi mangoto le lai Samoa. Pe ona tumutumu mai ai turisi. E le whai unga o le millennium mataluai. Ma nofo i mtawhanga i oi. Le no tu pito o savai. Ina ia poe le toe la ngoto o Samoa. Wakako fiu le mele
o le tunu e mulinga uma ia me uma muli ia le tulau le aso mulinga ia niu so la langi se mai a tātou le leina tu le vā o tātou mamaliku Samoa le almele wa iai ua mua Samoa e oso i le la ona fatoa ta milo toile New Zealand ai ngoto e Amerika Samoa le almele wa iai ua Samoa i se sa e tātou e Samoa i se sifo ia tutuila e a e Samoa e a tātou ia le la i le tai ao ai ngoto e le fiafi tutuila o tutuila la le pito mai le lenga o le tunu le e pit e mulinga me uma a le ua mua tātou me uma o swinga tele na sa tātou whaia o le vai tau foi lea na sui ai male tūlanga al whamama venga e le ngata e le langa ina o tātou i tonga toi whale lei al whamama venga mo tātou tangata me ia sa whai i le nā taimi e mo meo o mea sa ngā lulu i ai to ina o le tātou malo o tō wha mai tia lau whionga le whongaftalai o le tāua ia tia o whasi silanga ia sa mai minista al kapenata e le tūlanga o le whale leo ngā luenga o le tūlea o le whasalalau pēa ia ngā luenga whasalalau whalau e tele e la ia avanoa ai tangata uma e tenta o na Filipini ai le el kapeneta e el company pito sili atu o na lelei awa afa le tonu ala tu ngā luenga e le mwhaion toi mau e lato se ngā luenga e pe ato e whasalalau le mela le sa sauno nisi a pe a toi tilo i nai tātou tangata nai tātou tangata lo iai a latou masini e a ngā e lau talanoa ngā luenga lea e whai mai tua si umu, whai si lewa. Ea, ai o le tūlanga na se tua lalo. Whai pena fo i tarata whai ngā luanga, o le tātou malo, o le tua al whai mele nei. O anga na e tula i mai saunuanga le sauno mai, e wha malo al saunuanga al minista, le sauno mai ai, e le tāua o le mele o le transparency, and accountability. Mai o te matua lango i saunanga al minsta. A whai le mele la, o le toe whafo i le la, o le lango leo tātou whalongo, o tele tangata ua whamawai, mai e lato ngā luanga. Ai a so e mafuanga, e so ea, e mawane i pulanga ia, ia i le whangau le malie. Mai e leo se mea matanga o fie e le matau mai whafo ia mele tātou atunu le tu ua e tātou tangata o ina o whanau na alu e tupel malo e le whaaskola sepi foi mai o mawalunga le latu wa o ina mawalunga le whaamaoni e lua mea e tāua o le o ina mal fa maut e iai foi tangata o ina ai mo kwa kumu le fa maut ta o tele le tu le tangata o ina mal tangata fa maut mela ta o tele ma o te fa malo ele suisa sa so loa e una iai le tulanga lea e la o fa longo e saunanga e se le mtautia o le niso saunuanga a me sa le saunuanga le le tatu sui fai pule mai o i palauli
Prea palau numero tolu e. E sui o ngā te vai. Sa o whalongo le rei, e saunoanga. Tasi lea saunoanga, tau tele tono le motal nei. Sa ia tala noa ai, e le tulanga o lana i tumalo, te malama iai. E le mele o le whaunga ina, o mo meo vaila au ona, o le leanga i o le melea. Am fai o na taofi o tau, e le malo o le melea, tau tele. Ia awai nei, ia taofi ai, ia le vaila au ona, ma ngoto le ele. Ma ngai atua e samitasi le mea, wa fai nai ia vai o lo tātou whainuai. A fai nai fo e le sisio manga amu ua pepe. E le ngate le mawhalawhala ua iai. Ai whapea fo i ma vaila au ia. Ma nei o la whalonglongo. O na alua lolea. Lena tala noa i le telefo i o tau mawholo mau mai ai. Ai tula i loa le Palemene. Tau e o saunanga le al Palemene. Sauno sao ia il sui. E tau ona whaunga le vaile na o le tonu. E tō tele i la tau sa la whai on whinu mai ai. O lo tau sa ili le vai tau mawha. Manino. Ma le saunga le mo. Alai alu wha mau i le sami. O le tali a le sui, ia tatou whenai. O le tasi lea whautuanga tau tele ua mai le tatou Palemene. O te matua whatau ina tele. Pei foi la o na whai e vailoa. Lea e a fo tu ai e lesi e tatou atina tele. Mole le tise malvai. Le la inu ai to tele fasal le anga. Ai a fa popot ia i malvai le siriatu on tele. O le matua son tele le mo tatou te tele o tatou tangata i sala fai. O le mea mo le silfia el tatou mauta le nei. A o iai ia le sui fo i o le vaenga le nei. Sa ma whaiai o na tala noa, ma whaua i loa le awala. O le awala piko sinil ngain kaunga ka. I whai ngā awala i anal. To e umi. O no le anganga le al tatu whai ngā malo na taimi. E umaloa. O na whai lo le al te whai tono ma le mea. O le ngatai le awala. Sa te le ala ia whai tionga le whai le minsta. E le nata i miwa umana fau le awala. A te iwa to e te ena e le fionga. Ona o whatau e la tau e manatu nisi o le a whaina i le vai. Nal mea le a whaina i fu le vai. O le la o te matua whautuaina. Ia le lango mta upulea mai tau tele mta upulea na sauno ia le fionga il Palemene. E whaungai le vai lea na sauno ia palauri le sui mai e palauri. Le fionga le fonftalai. O le ta au ta ua. Ia le tulanga lea na toe talia il malo o fatasi. Ia le toe tu itua o le sitia o te mao ingo Samoa. Na fatoa fatino ele aso mo mua i anuali luafe sfulfa. Na whaiai le lotu whapitoa e nei, il malta le nei. Na whaiai le na fai lotu ai le fionga ele ake pikpo. Momori ai le whawhitai le tua
ona le mawalunga o le tūlanga wo iai Samoa. Ma whatūlanga ai wa le toe a vea o sa tunuu matila awa a vea o sa tunuu ua mawalunga lona te mawainga. Pe al whaupunga lai ai le high income level country. Whaupunga lana le sa au mai. Il teimi le nā. O le mafuanga lo utalana la usianga. O le tātou leo lo o whawau tālu sanga o le tātou atunu. Amata mea ai le fono o e kale sio so fatasi. Tau tele le whawau tālu sanga ia. Il tātou mtaisiri. Ia soso ni mai o le tātou watunu. Ma wha malu pēo na aolofa. Ina i aua ne i o mai se mala ia Samoa. Lau whionga le whongtalai. Au te wha malulu atu. Pea whai o te toe taua nisi o vaenga. Al vaenga le o au mai taua tele le tūlea le au mai o nisi o tātou mauta le malo mai tu sivi tu i tu tonu o le tātou o te vai lupeina le saunoanga matango fia lau fionga le teitai o le tuangai salo foi o le maua le pai o le Mauta e mai se whafonga tāpua i mai o tātua tunu. Ia o lo tua tu lava le avanoa o la wafionga le taitai o le tua ngai o lo ngai le malo. E whionu tau whafonga mai ma mātau le tai au, se tasi foi tau le tai o le mauta. Ia o le anganga lava le nā o le whongfitalai. Ia il manatu o tātua o le tātou taimi manava. Ia ai sila alofa mai foi lo fionga le taitai o le tuanga i ona o le tātou taimi ngā luenga i ngā lue le nei yasu. Ia maritau mwhailava e wha pōpō o le tātou Fonotaga ia o wha au ngase fo le nei lua vai yasu. Ia le manatu. Ia le a wha uma le lau saunoanga mātango o fie lesi 5 minuti. Pe a tātou toi taliu ma le tātou malo longa le tai au. O te whasisilatu ua whatatia e se tau manga le fono au whai tu la fono o lana malo longa masani o le tai au. Hello. And the punk police can't make me the man. We can have peace someday, G. Cause it's time to make the payback fat. So my brothers on the block better stay strapped. Black, like some mess, don't stress. Test. I'm giving money back for that you're living best. O e mo miele fiso so di la wina wa wu tampo di au mea whale se no whanga fōu la e whamautu iai. O lo iai le loli a lau le jopo o le misia ma whai ona haia. E fiso so adi yang te oe. E le ngato le sefe mai iai o au mea whale ma uta mai i le timu. A o le mevela male asa fōi o le la. O lo iai fōi le lifi, mo le lifi na uta ma mea whale ma mawa. Whao so tai le numera, fitu di mavalu o valu o le e-maili, Corey@fmradio.w
AWS whawhaingofia ia te oe ma sefe iau mea whale.
Fianga, ole a foeta.
O te whasisilatu o toi amatalia nei tau manga le whono au whai tula whono. O te tāpala o whionga le li Palemene mo le lafo. Au whionga le whonga whtalai e le whaititi a pēr le nganga whawhtai le tua. Tātou taunu mai fo i le nei maenga o le tātou Fonotaga o lo mau pēr le tātou mautanga le soifua lau le leima le soifua matanga o fie. Mai tau fōi o lewa tātou I lungo le whai o ingo nisi o sāu noanga whai. Aluenga Fonotaga a mese fōi sāu noanga whana wai tele. Mo le toi le ngang whaftai tele lau whiongo no le tau tenga ma le tau singa le nei aso. Whaftai le atua mai whaltino tau si le soifua le tātou Palemene. Whaftai atu le whailau tusi o le whono. Ma le tātou ofisa mo le tāpenanga. E wau tu lai e whatu atu le lafo. Ina ia whātou mawina pēr a tātou teimi sa tātou ia na nafi. Anawal tātou whono nei le tūlai tasi, malolo le tūlai tasi a tātou tuatau au fia le tūlai lua se iau lia le tūlai valu. I le fia fiana nei. A so solo i le po atau lumanga lao iei whila flofo inga, ai a mata alo iai loa, le tali le malo, whaasolo ai tau lumanga, o le anga i el tātou Fonotaga. O le lafo lea lau whionga le whonwhitalai mo le whaalalo. Whalua le whionga minstau tālonga mālanga o le fia whapea fwoi le whionga le minstau whatoanga mwhai ngā whaiva, ma le minstau whamsnonga. Siri po la whamaunia le lafo o eu whinangalo e isa unoma le ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Ia o le awha au tātou ngā luenga tusam le lafo. E whatati ese tau manga le whono au whai tula whono lo sa unoa le whionga le taitai o le tuangai. Ia o le avanone tu atu lau whionga mo le whao o wino lau sa unoanga. Ia mo risi 5 minuti. Ma lo lau whionga laua mo le atu le whawhitai o le taitai o le malo e le tautenga fo e pe on tapena iai le ofisa nei. Malolo wa maila utotolanga I ai sale longa ma ute moli fa malo e le fofuanga le utoto ale a mata e anisio o falo le malo ma me ale tau ne yai ye uma sale longa ia fale uma malo pe foi o pia ole ai tele ni sale longa la option al fontalai na amata mai on fanga yo il to sanga fifse la vol tolu e lunga le fautuanga malosia ale Palemene ole matai fo io fa sale anga o sale longa o le lua manuai eti. O lon finangalo e faule wafu, waftele, a wale mwhai on fausia e le maloko lea sa talo sanga ina ona whaistang tā. Ana fsili mele a te au sa usosani, ona whautuanga i le atinano le tāua tele, e le ngata mo savai ai mo polu, fo i mo sa mo atoa, e le lea ona fausia mo mole ai. Ia ona fai waile i le fausia le wafu. Ai a fai faso solo. Matatu I tatu tupe. Ona fa penale ona fai. Tau tele ia e aromanua eti le atinae le nei ma o se atinae. O te manatu o se atinae le nei tau tele mo Samoa toa. O le ala ua whanga solo le tala noanga. O tu mele o le lua fe valu se lau fitsulu eka. Lua fe valu se lau fitsulu eka ele tonu lea. Whawalawe le soata. Na o la au te tele tuai. A la e o ia
ia sale longa iuta ele vau matua ea fo e whaiela tu whatuanga. O le tulanga lale na le sa whatinoel ngā luenga. Whaiawa wai. Ia o la whauleo le awala whata amilo i tu tonu e ngoto aile le luafe vau se lau fitu sumlo eka. Tala noa le whata noa pea le minsta o le o whanua le whenga ia tuala Kerslake o le minsta le vai teimi ia le tau whai o le taui ia maratua whanua Samoa ma paula le taui o mo mea la tupuai o le whatuanga o le taui lan taunu ia e tolu te sima le 2 miliona 2 miliona lua sela wafi ina ua tu malolto filau ia longo mailoa wale mwhai o na watea le 2 miliona sa tutongi awa wai ina ia whawhaingo fiai le ioenga sa le longa a wane na maliu tofi lau matu whailo iloa a whai mailo le minsta wa ule mwhai se mea o manao sa le longa tongi atu le top se lau miliona nala le matu whailo iai mo tau tino loia sa le longa o le tau o le luafe valse lau fitsulo eka na o le tolu miliona lua se lau wafe pe o le masaniai fuafuanga ili te tele whapenei ave le malo o na a whailoa e tau te malana o se leni lona winga e ono le whaawawina le afo le atina e tele le nei o ina na matu saini li mai loa usau. Ai oa ia isi whai le molianga. Le molianga la le na tula mai ai ia te te. E na ua te tala ta vale afi. Ai oa tua pama mai e saka la whai ia le awala. Le alasa to ai leo leo whawhile mu, whapefo i ma whai se au. And what to see le Palemene na o tu ia tonu na malianga ia na matu faia tu fo ia tonu ina ia se fa maunga e tu la mai ni fe se inga lumalai a wale ai fo i man fa maunga al malo le lai tonu tu si el Palemene le fa mtalanga toa lua fe valselo fit sulu eka ona o manatu lolea marka peneta e siria na fafile mumtau ona to e faiele ale Fonotaga al Palemene ma o mail tu la fono e tonu al moto le nei ma pasi el moto le nei le to e fa foi ai ta final fase la luafe fase la fitsulu lu e calento va foi e a sale longa ai ta final fase la eka walava le na e faiai le tatou ai le alalo fanga solo le ai mole se fa velave tu le mai le alalo na o tu si ai ma fa mo mau tu si el Palemene na le faselo e kalai e a fo a wel malo ai to fa fo uma e a le luafe faselo futulua e le fioanga le ala te falonga atu e la se singa lo fionga le stemi o le tala no e el mtau puale a o ma no fa mama ma ia to mai fo ia te mulmuli o no faile ia o le fa vai ai mala o la lato pe mo fai o no fa liu ia le mele a le ma lato fanua o mia sa loto le vai nga le to fo iatu o le tali e le fai na fai le tu la fono le o fanua mai il malo mo tina le malo a te fa foi le fionga e to e foi a fanua fa le nganu o le tu langa la o manatu e so swali mta upune le fionga le Palemene e nisi foi finonga e tu la mai i le malai na le fa la wa e kaia o ta of ye fai le ai
Ma o se tūlanga tāua tele lea mo le anga i atu ilumina i whai wai lea lau fionga o lau tau talanga e le momoli atu il whamalo e le wala au o tutuila tau te wala wina i tau sanga uma ia o lau matau le wala ungal nei ia o to tele ia lau tātou uso fo i lau mai e whamamalu le tātou tuto tas. Ia, o te whawhitai fo i le whalalo le na mai tula e ata. O te lelo i ei nai vai aso whatua moli atu i ata. Sa e fo i le mātou manatu. E mātou teo e asi ma ave e le mātou whawhitai. Ona sawane fo i te vila mātou o tuai. Ia, a e peita. Ia, lai whawhonfonga mai. Ia, na tau mai e le latou li ofisa e matuale maua sa vanoa ona le tūlanga fōi wa tele le latou fia i nei e pe on tatou masania i le avele o le afo i le valau maua le nei ana o sina tualalo e le whaia i nisi whalolonga whapenei ia, amana ia pea ia whaipole. E lea whaino fo i pea ale amana ia mato. Ia e tawa na amana ia fo i whaipole naitu. E lea ngale na o ia i launga lasu. Mai sa launga muli o tātou mauta e whialwhani. E tau nā watu ai le avo e le whateta inga e lea tuno. E ala o na pe tātou te le whialwhani. O tātou whinonga i e whai o tātou mau. E le te tau on mātou nofo. E te tau fwena watu mātou whautuanga. E le tūlanga whanga solo ai le tātou malo. O ni whale tonu. Ia, mangoto le tātou wā. A le tātou ngongoto mai. Nei lo le whiauki o isi. Ai sao isi. Ia, lau fionga le whongtalai moli atu whamalo, to e moli atu whamalo. Lo fionga i lo tua vanoa ia malo on sai ia ai manua tele ale fanga solonga le tatou Fonotaga so fu mai manua ia fa malo fa tai sa no lo fionga te tai o le tua ngai ia manatu no fo ia wa fa tasil tai au mai fa le tuang yang tu sa yo le ia e se le o finangalo ai pa lau lilua e tu sa o le o mai al sa unua ngal tai o le tuangai la se vai ngai te fia no talo atu pe mo se ama no le sa fe le usunga fono ni tu malo le sa unua nga matango fia le fionga te tai o le tuangai ia le se manatu e ia pe amo se ama no le fionga le fonga fitalai pa mo ia o lo ia nei te o ia se me e te fia fa sa unua nga i o me toa tu mawalunga fa fitai le tu malo e se toa tu pere avano Paftai la fionga le fonga le fon ia onai na la le talo atu i la fionga tu sai mtu la fon tu mau sa le se manatu e fa la vela le sa no nga matango fia le fionga te tai o le tuangai tu mu le ava mal fa lo na tu la vai se isa au si sa no nga ia onai ben tau le foina feali sunga fono le tu malo ai misi o fa fonga ta po i mai o no nu umali tu malo i tu langa na nga ia i sa no nga mali fa tai e moni mfa maoni le tūlanga lea ile o ken o le wato wha mai tia ia tua a o le nu tamari ima whaila unga sa la tō wha mai ite le tūla fono nei le vaila au ono le nei le tū o le pue ma ta pue ma li o le tā ua o le suavai ona o ane lea ile tūlanga pe o sa fono wha pi ia ile sa unuanga matango fia le taitai o le tuanga i tuso le tua lalo le taitai o le malu ia pe o ina le tau o vatu ai silangona a ole io oti ai e fa fitai le fa to fara ingal tato malo ona ole sa faiati na ele ma to nu ina ua taula langa le mata upulea ia nisi fo io tamari ima faila unga sa ave ma tofio le tu malo pa inga fo itaruai talenga ya titia fo muinali unga e mesio te inga le fionga ta yo le tu ngai male lai tu ol mota sa ma faiona fa tino atina e ma to waso vai fala lanu ma fa malu watu fa fonga mai al mato
so mātou nuu ma le tūmalo ia ona ua le wa faitau ese tutuila ma ape i fatia wa sola ma fua ai ona ia i tūlanga i pio na fei saunoanga ai mo le sila fia ele na wa fionga fonga fitalai ma tātou maota o le mata upulu nei le sua vai tonu o le nuu tofi ma le o le nuu ma le tūmalo e fai asi ma ale ale ai fa fitai o le wa saunoa manino ia taitai o le tunu e meiso le taitai o le tuangai ia ta oto mai lo to fa tu tuang pia na ma tu tu ala lo atu ti fatia wa sola ia e maua manatu ia ona le feilo o upu fo ia le tu nu o le tai malona taanga o le lo malona fuata o le taimi man me tu puai au te manatua ia le tu atu le vai mo ngasa ia le afio nga ia to ina tu o le nu e ile si tu la fale na lua tau sanga o te amale nu o le tofia la o le me tau ave tu la fale e anga I ave tu pe tu o le nu ave le tau maftanga ave tu pe ave le tau maftanga fa ambo mo lo le fono le la so la e tu la fale le fono nu na no fono fale tu la fale ma puno ina wo o la na mta upo fai we fa persa no angale male tu peta lenga le tu o tatu nu ia o mta upo le tu la fale le o le va ona te amale tatu nu ia tatou mafau pe ile tu fa pe nasi tu ala lole o le faipule o palauri lua na o se fofonga o le tu malo manu a le tu ala tatou mafau pe ile tu a wana o le tu na te faia me tatou te ofo lai fa fonga mai se o tu malo ia tatou ala fo ile tu le tatalo malo yo ngata tai le tu ngai malanga ngai tu mut fa lo le ma watu la no liwa tu solo finangalo nei me ane tu atu fole avono ia walua ia usau nganga tu solo tala le tupi ia le homework na o le tamali tu malo a fai we fa fonga mai la wa matan se atu malo e tu sai ona o fa monianga fa natura ia o le talo atu ia e tu mau lo fa tu i lo tu malo ia ave o em fai to anga ile malo ia wafa manuanga nei ai fa tai ia manatu level no foi fa tuanga foi fionga te tai ole I tuanga ia fa malo sa no pe no fa ia ia wa fa tasi tai au nei fa le u mo tuangang fa tuanga foi mo le malo na ia o ne ngoto le va ma le uta malo ti mai malo la pitai sa no anga lava I po ma a pele ai le fa nga malo o tu nei le foi faftai to file o fionga te tai o le tuangai mnatu lea ia o se avanoni nei o le alafo atu le tai fono ia o le komite o tupe maua ma tupe tongi o le sui muli fo le saunoanga tu sai o le tatu tara tupe la alafo atu le fionga le tai fono o le komite o le aso le nei ua fai e leli tatou te oli ma fia iai Turona le paia ma le malu suis fono uma o le fono au fai tula fono Samoa. E fiolo fionga le fono fitalai, ai fa pero fionga I le sui fono fitalai. Fiolo fionga le Palemene, te mal tato atunu. E o fionga le sui Palemene, le malu le ainga kapeneta, ma min stalango lango. A fiolo fionga le taitai o le tuangai, se tasi o tai o le Palemene. Le sui taitai, ai fa pelo fionga I le saufapito, ma le mamalu o sui o su fono uma o le Palemene. A fiolo fionga le fai lautusi, o le ofisa o le fono au fai tula fono, ma lau au fai ngaluenga. Ai fa pea ia ofisa sile o pulenga mtanga luenga, ma fa'ala poptonga malo malo tau tua malo nga lue malo tau watai e le fai ngofia au tonga luenga o lo fatino a wale manuia o le tatou atunu tulona lo fionga le malo le malo Samoa malo masiofo tulona o tau fionga sui o le fono sui tofia ma au tau masiofo Tulona le paia ma le mamalu o le whamasinonga. Le fiolo fionga I le whamasino sili. A fiolo fionga I le perstene o whamasinonga o whanuam swafa. Ai whapea a lii matamaitai whamasino. O mamalu sa wo o tapua inga Samoa. A wale whala na fola
tama ma o lātou ainga ma o lātou tama, le whalan tau lafo, o pulem tū mua, i tu au ma lātaua, ainga i le tai ma le vao fonti. E le ngalo foi le pa ia maurunga i le laitu o le vasa, i le tafutolu o le whainga mā loa tutuila ma manua. A wā le whaalele ngā fulu, i le pa ia o le whaleanga fulu, ma le manua tele. O Samoa mamala nā, tā rorola i o tau sām whainga, e le toi au talaina, a wā o sām whainga mai le vavau, e o i le wha vavau. Nuno tuia whaatini o tau sala. Lau e whionga le whonga fitalai, o te whio o atu i si matou tu mālo sa lenga mua. O te whatalofa ma o whalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou tu mālo sa lenga mua. A mata mai lava i tā papa mata irili, se ia pā ia le malai o le mā. A wale a fio tui maunga pō, malainga sa tui maunga pō. A fio alo lino mai yava, ala la tai whare whao sa soa, na sau mai. A fio le sao tō mata, o le tau fia mali e tō tau papa, ma le tō whā o li. Ala la tai sa leu tō poe, na lima matua e le whare upolu e whā o tō whinga. A fi fio tō tōru o li, ala le tai no fai tua inga ia sa leu tō poe. A fio a fualo ma le tō whā o walo, ala le tai whetalainga ia whai manu o le whafonga o leo soa li ma le ala taua. A fi fio fua lau ma lai ngā li, ma lau fionga whapulai. A fio tira fono mwha vaonga ma uso li. Ala le tai whetalainga ia tui sa lenga, a li tai o ilo tu, pule o ilo tu, ma le pitu whanua. O te whatalofa tu fo i ma le anganga whaaloalo, i le paia o leo whaingaruinga tutofi e le atua, ma au tō whare tua. O loo whawhale le malu, a wale tau asuino o le vai o leola, i whatawhai taulanga e fia, i to tonu o le tato i tū mālo. O tau paia ma malu, o le ale o i eise leo o le tau au auna. A wā o paia ma malu mai lamtanga, se ia o i le ngātaanga. Nuno tuia whaatiti o mānaia. Whaftai mo au tau talom tapua inga o lo manuia e lusu ngā whono a le tatou tū mālo. Whaftai tele i lau pure tō o mawhai e ono au wai Fonotaga Samoa i le malae whautu ngā tangi tia whau nei e momoli e le tautou wha a wā upu whai o mālo ma te talo whai whaatasi mo whamanuianga mai le atua mo tātou tangata. Lau a whionga e whunga whatalai, e tau tala ma le whaaloalo, e vea i au, e whai masui o le tātou komite o tupe mauam tupe tongi. O te tau tala ai i ilo ilonga, ma sa i lilinga, sa whaatino e li lua vai aso o mawai, e tu sai ma le tula whono tu mau se lau fitu lua, i matawhai o i tau ave a le komiti. E momoli atu whaftai tele i ro whionga le sui Palemene, o le minsta tupe, malo au waa. Mo se tala whatau tupe le leifuafua, mo le nei tau sanga whare tupe, e whatau nuu ina inga luenga mo mia, a wale ati a ina o si o tātou atu nuu, a fio anga, ma o tātou tangata. O le nā ua o tau taulimaina li poti, o sai li linga le komiti, pepa le Palemene lua o lua ono, lua o lua fitu, no mera whasfulua, i le tūlafono whaofi, tau whaofi, o le whatauino tupe lua o lua fitu, ma le pepa Palemene lua o lua fitu, numera lua, o le tala whatau tupe mauam tupe tongi le malo, mo le tausanga whare tupe e whai uina i le aso toris furua iuni lua o lua fitu. Nā matalia i loilonga le komiti, i le aso lusu fitu o me lua o ono, e tusa ma le whaatununga na tuina mai e le whono ao whaitu la whono. Nā wai mai o fisa sili ma pūlenga o mtanga luenga mwhala tonga tu maoti al mālo,
e tusa ai o aiainga o le whangasolonga o iloilonga a le komiti. Nā uai fo i sui o mta ngā luenga o tupe, komisi o lau whai ngā luenga o ngā luenga le mālo, ma le ofisa o le pule ma le sui tusi sili, e fisosoani le komiti, e tusa ai ma aiainga o tula fontu mau se lau 5 Lau a fionga le fonga fitalai, sa 5 taita ia le iloilonga, ma wha mafa i le sini au tū o loo wha kupuina i le ainga, o le a, i, ngā a. Au tasi i le ngā whatau 5 o ati nae. Accelerating inclusive growth and access. O loo atangia i le sini au tū, le nau ta inga o le malo, ia mausali ma mauturi ta mawa inga o ainga uma o le atunu. E ala ia na ati na inga whatau 5, e mawhai ei o na tali atu a i mana onga, ai whapea ma sose lamtianga, e ono ali ai mai i te tonu o le sifulua masina o le tausanga whaltupe lua ono, lua fitu. Ua whaatulanga ina i te tonu o tala whaatau tupe, ati nae ese mwhamaite ale malo. Ua ave i ere whaamua, whapea mawai ngā tupe, o lea whamtu watu mtanga luenga whaapala tonga tumaoti, mō ngā luenga whaatino. O le lipoti o le whalaputonga o whaaputu ngā tupe o lalangi o le International Monetary Fund, IMF, mo le masina o perila luono, o loo whamauina ai, le ono si tia o le tamawa inga o lalangi i le tolu tesi ma tasi pasene i le tausanga luono, ma le tolu tesi ma le 2% i le tausanga lua fitu. Wa tu iti tia tamawa inga i tausanga luono, ai o lo tu mau pele ba inga tau blai, mo le tausanga lua fitu. Pe a whatu satu li poti na wha bauina i le masina o Januari luono. O nei suinga, e mafua mai i wheese a inga whaavao malo, e au whiaia whianga o le taua i se sae tonu o le Middle East. Ma ua tau whiai lea ngā i luma o le tamawa inga, ma si tia i foi le tau o le soifuanga. O le tamawa inga o Samoa, o loo whatauina e whatupula ia i le 3% i le tausanga whalitupe lua ono, lua fitu. Mai le 2% i le tausanga whalitupe lua 5, lua ono. Ma o loo fua ngā i whatinonga o ati ngā e mga lumuenga whamua. O le taiala mo lumpunai manui o Samoa, po le pathway for the development of Samoa, ma le tausanga whalitupe lua ono, lua fitu, i le tausanga whalitupe lua oto tasi. Ma o le whaavai fo i lea, o le tala tupe, mo le tausanga whalitupe lua ono, lua fitu. E pei ona wholosia ma whalauloa e la fionga i le minsta, po le sui Palemene. E 5 ni tai alau tū, o lo whamua i le nei talo tupe whatau. Ma o le naunau ta ingo le malo, ina ia mawhai o na usia nei tai alau tū, ma ia sanga whabalo sia i ta mawa inga, ma le manuia o le atunu lau tele. O lea ua whaatati atu ai tai alau tū, e 5 ta ina inga luenga tiae e whapea. Tai alau tū mua, ati na enga o soifuanga lau tele. Tai ala au tū lona lua, wha lau tele ina o le tamawa inga man ngawhatau 5. Tai ala au tū lona tolu, wha atua ina o pūlenga lei, wha maluina o tū la fono, ma le saunga le mū. Tai ala au tū lona wha, si o manga malupuipuia mai a fianga o le tau, ma le tai ala au tū lona 5, le lei whaatūlanga ngā luenga tele, ma ngawhatau 5 tina tele, a le mālo. Lau a fionga le whonga whatalai,
O le au te lenga o tala o tupe. O lo wha mauina ai le whasilinga o tupe alu na i lo o tupe maua. Ma e tusa lea ma le tolu tesi ma le tasi pasene o le tamawa inga. Na wha mauina o lo o muri ta ia e le lei tala o tupe ia whainga wha avae mo le pule ina le lei o tupe e ala lea i le tau mawhai ina ia iai te tonu o le tolu tesi ma le 5% le whasilinga o tupe wha alu na i lo tupe maua o le tamawa inga. O le nei fuafuanga, o le amawhai ei ona ngawhatau lima ina ati na e whaawau. Una ia le whatupula ia o le tamawa inga. Ma whatu mauina le mautu o fuafuanga tau tupe. O le au whai o tupe maua whatau ina. E tusa lea ma le tasi piliona, lua se lau valsu 5 miliona, fit se lau sifuru wafe, iwa se lau tosu 5 tāla, ma e lua su wha tesi ma le 5% o si ti ai. Pe a whatustusa i tau sang whal tupe, lua o lua 5, lua o lua ono. E a whiai tupe maua masani, ordinary revenue, ma tupe wha mea lofa mai fafo, external grants. O lea whai o tupe wha alu fuafuaina, e tusa lea ma le tasi piliona, lua se lau valsu 5 miliona, ono se lau fasu tasi afe, tolu se lau iwa su tāla, ma e se furu ono pasene o si ti ai. Pe a whatustusa i tau san whaltupe, lua o lua 5, lua o lua ono. E au fiai tupe alu whaltu la fono, statutory expenditure, tupe alu polo kalame, program expenditure, ma tupe alu le fuafuaina, unforeseen expenditure. Ato e se ai ma tupe whaalu moati nae, i lau whai e lua se lau 5 miliona, iwa se lau tosu valu afe, valu se lau iwa su fitala, e au fiai tupe alu i ati nae, whatupe inai whaulu ngā tupe, loan finance project payments, ma tupe alu i ati nae, whatupe inai i tupe whaamea lofa, grant finance project payments, o lea whai ato tupe whaalu fuafuaina, e tasi piliona, 5 se lau miliona, 5 se lau valsfuru afe, 2 se lau valsu valu tāla, ma e 2 tesi ma le 5% o si ti ai, pe a whatustusa i tausanga whatupe, 2 o 5, 2 o ono. Ma o lea e maua e whaasilinga o tupe whaalu, na ilo tupe maua, o le budget deficit i lea whai, e 2 se lau 5 miliona, valu se lau ono sulu iwa afe, tolu se lau 5 sufata ala, o le tolu tesi mai tasi pasene o le tamawa inga. O loo fuafuaina e whaatupeina le budget deficit, mai whauna ngā tupe ma mo ngā ruenga tau ati nae, short-term financing. Ma tupe fisosoani tu sao mo le talo tupe, general budget support. A o fesuia inga o tino i tupe malo, movement in cash balances, e whaatupeina mai tupe teo whaasao, cash reserves, al tato malo. Lau a fionga il whongaftalai, e peo na wholosia e la fionga il minstau tupe, e ono ni vaenga te tele, ua whaafsenga ina i whainga whaavae, ma taiala o le tala whaatau o tua tupe. Ma o ia vaenga tele a fiai, mua, tali atu ia fianga o le tau swau. Lua, whaamalosia o nuu malalafanga ma le puipuinga lau tele. Tolu, whaamua le awaunanga lei tau soifua maloloina, awa onga ma whaanga waaina o tangata mo le lumanai. Whaamalosia pūlenga le lei, whaamasinoa tonu, ma le whaamaoni o vaenga tau i awaunanga le malo. 5, langolangoina o le whaatupulaia o le vaenga ma oti tau pisnisi, ma le whaalau teleina o ati nae o le tabawa inga. Ma le ono, whaamalosia ma whaalau loa le anga nuu, ta alonga, ma whaasino manga. O vaenga o ati nae o lo ave i eile whaamamafa, e pei o le se lau miliona tāla, ua whaatauina e fisosoani ai, i ngā ruenga whaatino a le whaarapotonga o marosianga tau le tise, ma le pūlenga o le swāvai.
mo le tali atu i a fianga o le tau o le swau. O loo a fia ai ma le vaenga tupe wha leo leo, a wani tūlanga o ngaonga e tūlai mai. Whatasi ai, ma le tai 5 miliona tāla mo le wha lapu tonga ma le pūlenga. Ina ia mauti noa le wha sopolia o le tise ma le swa vai inu itua. E lo iai se fuafuanga e si itia le tau o nei awananga. Ina ia ngafatia e la tunu le tau o le soifuanga si itia. Ina ia mauti noa le wha malosia o nuu malalafanga ma le puipuinga lau tele. O si itia vai ngā tupe mo le polketi o ati na o tu malo i le se lau ma le 2 miliona tāla. O le wha moe moe ina ia ausia le se 10 miliona tāla i tu malo taitasi mo ati na e ngā whatau 5 ma le si itia o le tamawa inga i le mae ai o tausanga i 5. O si itia le se 10 miliona tāla le vai ngā tupe mo whaalapu tonga tu maoti o rof sosoani i le atina ino le atinu. E ala i le tu inatu pokala me tau awa onga so i fua malo loina atina ino tupulanga talavou tinam tamaitai ma i la tou e iai a fianga tu mau o le soifua. E 2 miliona tāla ua fuafueina mo le amatalia o le pokala me sosoani mo whana witi fatua whana nau mai. Se ia ulia le tolu tausanga. E 2 se lau tāla mo le pepefou, whatasi ei ma le se lau tāla o le whamanuianga whale masina. E whamaluina i le masina o iulai lua ono, a e fatua whamatu watu whamanuianga ia Januari lua fitu. E 10 miliona tāla ua fuafuaina mo vaila au mo whala au. Whatasi ma tongeina o ai tālafu tuua ale mtanga luenga o soifua maloloina. O loo whaawau pere sosoani le malo e se 2 miliona tāla mo le awina atu ngase i atu nui fafo e peo fiti, New Zealand na Intia. E se 4 miliona tāla ua wha nganga le malo mo le sosoani i le tolu se lau 2 a onga. E au fia aia o ngā mata, a o ngā tūlanga lua, polisi ma o ngā maulunga. E tai se lau wafe tāla sosoani le malo mo le a o ngā fia malama ma le lotau mwhai. Ina ia mauti noa avano tutusa ma le amana ia o tangata uma. E se 3 miliona tāla ua fuafua mo polo kalame whaasko sipi ale malo. Ma le tasi ma le 5 miliona tāla mo whaalapu tonga o loo o foi natu au onanga mo au onga whaawau. O nei fuafuanga e mo le whaamua o le malo i au onanga le tau sui fua malo loina awa onga ma le whaanga whaino tangata mo le lumanai. O le whaavaina foi, o le a whaavaina ai foi, le matanga ruenga whai ngā whaiva mpuna o ngā taifale, Ministry of Fisheries and Marine Resources, pūlenga o atina e Tumalo, District Development Authority, ma le matanga ruenga o atina enga o ainga maanga sotai, Ministry of Family and Social Affairs. O nei suinga, o le a whaamalosia pūlenga lei, whaamasinonga tonu, ma le whaamaoni o vaenga tau i aonanga a le malo. I le lango wina o le whaatupula ia o le vaenga ma oti tau pisinisi, ma le whaalau teleina o ati na el tamawa inga. Ua wha nganga i le malo vaenga tupe mo le una ia o ati na tau pisinisi tono Samoa. E 5 miliona tāla ua fuafua mo le ati na el pisinisi e tawala atu i le whaalapu tonga pisinisi la iti. A 5 miliona tāla mo le whalatupe o atina o Samoa mo nono ngā tupe māmā ai ainga mo pisinisi la iti mwhiorolo. Ma le 5 miliona tāla mo le au whai pisinisi o lo awina atu o lo i fafo ma o lo tawala atu foi i le whalatupe o atina o Samoa. Ua fuafua e tali malo Samoa i Fonotaga
whaitulangi ma whawao mālo. I to tonu o le tausaga whaatupe lua o ono, lua o fitu. Ma ua fuafuaina e le mālo le vaenga tupe e tasi miliona sefuluvalu afe se lau tālā mo tāpenanga a wai e whaamoemoe tā ua. O le ono sulima tausaga o tuto tasi Samoa ua fuafuaina i ai le vaenga tupe e lua tesi ma le 5 miliona tālā. E lua se lau afe tālā o le afa mtu atu mo le tāpenanga o te wila i le masina o se tema lua o lua ono. O loo whaatu mauina le vaenga tupe o atina o tālonga, e lango ina ai asosi o tālonga i se ese. Tālonga whai tau lia i tu tonu o nuu mawhioanga. Tālonga whaavao mālo, ma tālonga o loo tali mālo ai Samoa. Wo ngā tasi ne fuafuanga umare mālo, ma le wha mālo sia ma wha laulo ina, o ngā nuu tālonga ma whasino manga. Lawa fionga le fonga fitalai, o lo fata o totu foi, i ngā luenga whaatino o mtanga luenga whala tonga tuma o tia malo, ia fesuia inga fata atia, moments or variances, ua fuafuaina, e whalelea atili ai tu ina atu au nanga lau tele, ma wha amalo si ai le vai le leo tupe al tato atunu, e pei o tutongi mo tangata whai ngā luenga fau, ma si tanga o tutongi o tangata whai ngā luenga. Whamanuianga i le mae ai o kon karate, end of contract benefits. Alauni mo tute mawalunga, higher duty allowances. Ma whamanuianga mo awaunanga umi, long service benefits. O fesuia inga i taunga luenga whaatino, o lo atangia mai aisi i tanga o tau le tise maswau, inisiua ma le tue whalei o tāwale, vehicle insurance and maintenance. Si tio pasesi o valele e affairs, ma launi mo akitanga, transit allowances, maisi. O ngā luenga o awamnanga whaatula fono, ma vaenga tupe e whaaluai, wa avesea mai i le tele o mtanga luenga, ma ua tu whaatasi e lalo o le ofisa o le loia sili. Lewa fionga i fonga fitalai, o whautuanga o loi tono lipoti, e whautua i nai le fono au, i e whaumaunia tupe alu whatauina, ma tupe maua whatauina, o mtanga luenga ma whala tonga tu maoti ale tātou mālo. E iei fo i whautuanga whaupopo, mo le matanga luenga whatuanga, o fisa o loia sili, tanga luenga mo whala tonga mālo, matanga luenga fo o whai ngā whaivampuna o ngā taifale, le universitea o Samoa, whala tonga whawai tau whatunga o Samoa, whala tonga marosi anga tau ele tise, ma le pūlenga o suawai, ina ia whaalelea atili e la tonga luenga whaatino, ma awaunanga lau tele i la tunu. Lawa fionga le fonga fitalai, e i nai fina ngalo na langa inisio sui fai pule, sa au fia i sa ililinga le pomiti o tupe maua, ma tupe tongi. Il mata upu, il si tanga o suau, sa la ngā e sui fai pule mai anoa maalua. O le vaenga tupe se lau miliona, tala, ua faa nganga mo le tali atu i a fianga o le tau o suau. O le nei vaenga tupe o le afsosoani i le tatu EPC, ma le tatu swa. Ina ia mauti noa le mauapea o nei au o nanga tāua. O le vaenga tupe o lo i lalo o tatu matanga luenga o tupe. O le vaenga, mua, vaenga tupe wha leo mo tūranga o ngaonga tūlai mai. 2 miliona, tolu se lau fasu tolu afe, 5 se lau vasu tasi tāla, ma le fasu 5 sene. Lua, vaenga tupe wha leo mo le EPC, e tutongi ele tiso i le PPS. E 10 miliona, tolu se lau tosu fitu afe, fitu lau tosu viva tāla, 2 sene. Tolu, tupe mo lai sene, i lo fisa o le pulfatonu. E 3 miliona, tolu se lau suvalu afe, ono se lau fitu viva tāla, tolu su 5 sene. Fa tupe fa leo mo le tiso,
o le isi ono masina e ono sfulu miliona tālā. Ma le 5 sosoani I pulenga o Suavai e tasi miliona tālā. I mata upu tau sosoani I interneti mo a onga la tinu. School connectivity I laro matanga luenga o a onga manganu. O le vaenga tupe valse lau valsfulu afe sa fatino I naile nei polo kalame ua whaase e atu mo le ngā luenga fatino sfulu tolu ale matanga luenga o a onga manganu. E faule nei ngā luenga fatino mo a wamnanga fatikonu rosi ma whaasala launga. O le vaenga tonu lea o le angafa ma le nei polo kalame o le school connectivity. I mata upu whatau I vaenga tupe mo a wamnanga manofoa masini o loo whaonga ina e le whalaputonga whawai o tau whatunga na la ngā e sui whaipule mai whale alupo. O le vaenga tupe 4 miliona luasfulu ono afe ono se lau 5 tālā sa I lalo ngā luenga e vea I masui o le malo ua sitia nei I le 4 miliona wha se lau ono su tasi afe ono se lau 5 tālā I tau sanga wha tupe lua o fitu. Ono si tanga o tau vai la au ma o lo mai fafo. O le nei vai ngā tupe, ua vai ina I ngā luenga whaatino 2, 3, ma le wha o le whala puponga. O le awa whaopopo foi le tasi masini wha mama toto, ma le tasi no fōfou. I le mata upu, I le mana o mia ni K9 whaopopo, mo le matanga luenga o tute, na la ngā sui whaipule mai whale atu tōru. Ua si tia le vai ngā tupe o lo I lalo ngā luenga, e a vea I masui o le malo, mo au nanga a wale malupupuia o tātou tua oi wha le malo, mai le se lau wafe, I le lua se lau wafe, mo le au maia o taifau K9, e whaopopo I le lua taifau o loi ai nei, mo le tau sang whatupe luono, lo fitu. O le simta upu, vai ngā tupe a onga o le fia māmalama, ma le lotu taumwhai. O ia vai ngā tupe sai tonu o le OGG, ai wawe ese mai ina ia manino, ma mai o io vai ngā tupe a ngā waa ai a onga nei. E tai se lau wafe tā la a le a onga, e tau sangwha tupe luo fitu, o lo ilalo fo ile, tanga luenga a onga. Au fionga, fionga. Ia, malia peno le te fono lo tu lai mai le fa ula via fale atu tolu. Ia matau ina whaalo alo. Ia o le la atali mai le fionga le te fono. O me teo tupi mta usala ngā tino I minsta. Ia le whaftaile o fionga le te fono. Le o mamatu whaitau ia au li poti. O paro whaatolu whaitau. Ia pei o vaenga I o tali mai ai le fionga le te fono. Si sa yo fionga ni minsta amul mo lo fionga pe fa ir tulanga le ni ti o toe la nga ho te mi mo liani no fa lava ia ma lo va tail fina lo fa la tor ia o tulanga na le tau pa ia tulon no fo a tula I mai lo ia fa la tor tulanga ni ia mo le fino lo fionga te fono ia a mai le o te telefone le ni te o tatu se ese ma tatu tula fo tu mau ma fa la lava. Ia whaftai lo fiong whaftalai, whaftai fo I lo fiong al suis pono mai palato, whabalua tu lo fiong whaftalai, ona sa awili I le patikomiti, pai ngā tupe ia, len whape whaso atu, ai whamalulu atu, tātati atu ia fiong ai minsta. Lau fiong ai whaftalai, o whautuanga. Lau fiong ai whaftalai, tau poe fia malam na mai. Ia, fa marulu atu le te fono lo tu la mai sui o lo tu fanga. Samoa. Lo fionga whaftai le a fionga le te fono komite tupe. I le la sanga le o atu elan fol sanga. O tupe whaanganga mo a onga. Pela le watangia mai o le tatou mai ngā tupe le whaso atu mo a onga I tua. O lea foi o to e faturanga. Ina ia malama I whainga whaavai.
o le whaaso atu i tua. O le lau fōlinga mai, o le atulanga ese ia a unga whapitoa ia, a po a unga tuma oti. Le fo ia i kolisi, e pe o whaima whataitainga o kolisi o Samoa, a vela pea, tatou kolisi i savai. Ia pelea, ia a vele ma le kolisi o Samoa e whaima whataitainga o le fisili. Wa lewa manino mai, o a onga ia i tua i nuu mafioanga, mai tu malu, o le la awala tu le whasoa i Fonotaga. Ai le o manino, pe o le awala e whasoa tu ai tu pe tatou kolisi ia. Ai le pe wata o manino mai wa onga tu mauti. Le la tu sa o a ia onga ia. Ia la tau pulenga. O le ale la vea i lalo oni Fonotaga. Pe o tu la ia e au lo Samoa ia le fionga le te fono. Pe mana ia e atangia mai ai. Le whaasoa lewa iai, ma le whainga whaavai o ta oto ai ia le tatou tupe moa o ngā le tunu. Pe o le pesiri le fia malamana mai lau e fionga. Ia, o lo tu e mai le teitai o malo, salo le la whamamana ma le fionga le Palemene. Tūlanga o le mtau pule le tatou o chichi. Ina ia manino, mamala malama le lei, le mafua angof tūna inga nei. Mo le whaafaingo fieina o le awala fau. E la whatūlanga i le tu inatu i whafol tatou o chichi. Se teimi ina sau no manino le minista i mafuanga lau te tele. A mafuanga na leina sui ma whawhita auri na mata i tu i ai whainga malo. Na lei on sui. Al mele siri tonu i ai le fionga sa whapito. Ioe. Wa onga tu matila ne o kolisi te tele ne le malo. O lo tu i te tonu le taulanga. Mo mole na lona lua. E lau te tele i la tau lo a onga i. E le a fia se tu malo stasi. O tu malo o mau Samoa. O leo mai la tau whanau i. O le awala pito sili lana mai tauina el kapeneta. Sili aina vave na whamatu le tupe. E sort out te ia onga te tele. O le ave sao i le tupe. E whai e la tau pulenga management. O tūlanga ia. Mo le lumanai. Ina ia awane ia tangi ai le tau mia langa i le tasi. Sei tu malo e a fia i la onga lea. E na mafua i lana whai le tonu lea. Ave e fetu una ia la taupo o whemea nga i ele whainga fau lea. A iei nisi whawhita au le tūlai mai. Ian tau whai fau le fau. E na mafuai o na iea o nga te tele ia le malo o lo tūlai mai te tonu. Talwhata Iopia a vele, Samoa College, primary, Apia Primary. Ma o nga umalei to whaleata. A o nga i te tonu. O leo whanga umamai iai. Alo mo whanau o le tunu e tiutilo iai. O le anga ina lava ia mo swinga o tau mwhaita tō malo e whai. E fō ia whawhita auli. O le na maita wina na lai o na wha tere ngese ma wha tuai a ia inga o le wha matu ina atu o le tātou tūpele i whafu. Ala tātou matai tūpea. A ria i maini swinga le lei mea leu whai whataunu, wha wau. Ai ngai mai fo ini swinga e le tala whenga. Ion tātou toi e fitu nai fo i lea mo le raru i lumo le o le tātou OTT program. O sosani atu le fionga te fono. Ia, mahalo whaftai, misalo lewa whafonga le fionga le sui o le tufanga, ia, i le tūlanga o leo wha manino le teitai o le malo. Tu atu lewa noe wha waru saunoanga le fionga le teitai fono. Whaftai lo fionga i Palemene wha malama ino le neim tau taua. Leo fionga le fonftalai, ia, i tātou te nof talo pea. Ia manuia sa moa i ngā luenga la whaatino i lana vaenga tupe whaatausanga lua olu fitu. Ma ia whaatupula ia whamanuianga i tu mawai o lo tātou whaatuatua. E peo na whai mai e Paulo le tusio Filipi ma tau poe whawhai upo sifuru iwa. A o lo watua na te whaatuatua ina ia te outou mea uma e matiti vai outou. E tusa ma le tele o lona vi inga ia Kiriso Yesu.
And with all God's abundant wealth through Christ Jesus, He will supply all our needs. I le suafa manu malo o Yesu Kiriso. Ona mulia I leo sfamtalanga le komiti. E avea ia o fai masui. E fa leuina le nganga le faftai lo fionga le minstau tupe. O sui Palemene. Ma lo fionga le li Palemene. A wanga luenga tai ala fatontonu. I le tala o le tupe. Lua o lua ono. Lua o lua fitu. E momoli at foi le nganga faftai. I fa ululunga mtanga luenga. Ma fa la tonga tu mauti uma o le malo. Sa mawhai o na awai mai, e tusa ma le wala watu al komiti, mo I loilonga o le tala whaatau au tua tupe. E tali tonu, e tele tua tua noa, I le whea ngai ai, ma le tautua ina o le malo ma le kapeneta. Ai sa whaavanoa lava o tau taimi tāua, mo tu ina mai o le sosoani. E whaamtala ina ai o fuafuanga, ma whaamaumaunga, ma lo whaafatai. E le whaangalo ina foila o nanga o lawa fionga o le whailau tusi, ma le ofisa o le fono. Whaftai mo le tautua ina o Fonotaga le komiti, I le nei lua wa yaso, au whaanga solo ana I loilonga. E momoli atu fo I le whaftai te lava, ma le whaamalo, ia o tau sui fitfilia o le tātou komiti, I le lango sua, ma le whaavano ino o tau taimi tāua, e whaatino I le nenga luenga tāua, e tusai ma lo tātou balauina whasui fono o le komiti. Lau fionga le fono talai, o te talsanga atu si o avanoa, o te fia wha leo a il whaftai, ia manai mana onga, o si o mātou tu mālo. E mua lava no si I le vi inga whaftai le atua, ma e vea ilo u leo, e whai mafonga tau moli o le tu mālo, e whaftai e tuai lo fionga le ri Palemene ma lau komiti I le amana ia o sa alenga mua I le whamana tuina o le ono su whatau sanga o le tuto tasi o le tātou atunu. Whaftai te le lava. Lau a fionga le ri Palemene tai tonu o ti ngau te linga I nimta au pua walanga lue ma swa vai. Ai tau sanga atu malava tele. E fia wha leo atu pea, ni mana onga. E te iwa wha pea le matou tu malo, e leo whaia se ngā luenga lato whaipule. O awala ngā lue fo ia, e ono wha manui ai, ma le talo sanga, I tau sanga ua mawai, I le mau tele o paia inga, na talo sanga ai e usu ngā fono, asi o matou tu malo, le wha le ia, o a matou awala ngā lue. Ona e oa le tu malo, I so se ati na e whatoanga, ai me se talo, ta mu, whala au tau mawhamata, whala au whaisua, whapea whae le anga tau, me inu tau mawhokoko, ava, niu, mo e ngā lova I mori maisi. Ma whapea fo I malati na ina, o manu pālangi, ma mo Samoa. Ai whaftai atu fo I lo fionga le tamau tatu atunu, o nā ua moli atu ta sanga, mo le whalei o le awala, I le matoa o ngā tūlanga lua I sa mata iuta. I le tūlanga tau te swawai, o le naunau ta inga lava, I o atu le whamanuianga I nai o matoa inga I whanua iuta, ma le matou pito nuu o si uvao. E le I o atu iai le whamanuianga o swawai, a wale ngā sese ina o tau mawhitanga, ai whapeam tūlanga tau I le whaleina lava, o le soifua malolo ina mama, hygiene and sanitation. Lau fionga I minsta tangata tawhau mai moa mai whafo, malana manuia. Ma tau te tau sanga pea e lango ina e laua fionga. A wana ta anga tu ta whanga I whaia ai, fo ngā tuli, masi uvao. Ona o vae ngā tupe o sosoani, mai le malo New Zealand. Whatasi ai mai toe wha lei o awala, e o atu ai lalo, o nei ta whanga. E iei fo se tasi o mataanga o matou tu malo I whangawhau, ua lauloa I Samoa nei matunu I whafo, e tā ua o le lovers leap. Ma e tā sanga atu I laua fionga, e mawhai ona toi ati ai le lei, ina ia saunga le mu mo mataanga, I le sosoani lalo poka lamben malo
o New Zealand. Ia o nai tausanga whaapopo ai anoa. E whapia tuai la mātou tausanga. E peo na talo tuai lo usua whaipule mai sa lenga lua. Ma le mā au ngani atu i le mā tua fine tausala la le lei. O le fionga le sui Palemene. A wai whale le ia o katou whale mai i whai lalo. Ai whapea se whale fui mui sa lenga lua. Ma tausanga atu ai. Ma se ofisa po se po al mutaranga luenga leo leo. E leo sa lenga lua. Au sa lenga mua mua. Le o fionga le fonf talai. Ai o te le inofo i lalo. E tausanga atu i se avanoa. E fie whai e sa utala. I se tasi o poutu toa. O le mato i tu malo. I tō whai a whai manu to i se ato nio. O whai langi fo launga. O no le walau pa ia le atua. O le tō whai a whai manu. Sa vea mputisili o le mato ofisa. O le fono whaavai. Talu o na whaavaina. Ia. Whameisele anganga le atua. I lau sunga le tausi. Ia vai le lingi masoe whai manu. E nofo alo. Ma le ainga whaavau. Ia lofa le atua puli tele. I tausinga o tou soifua. Lau fionga le fonga talai. A veile nei taibu. E momoli e toai le whaftai tele lau fionga. I le whafoeina o le tatou Fonotaga. Ia whamanuia tele le atua i lau fionga. A walo walauina. Ia whamanuia atu le atua i lau fionga i le Palemene. Sui Palemene. Le mamalu al kapeneta. A min sta lango. Whapea lau fionga i le sui fonga talai. Ia whamanuia atu fo i le atua i lau fionga i taitai o le tua ngai. Sui taitai. Lau fionga i sao whapito. Ma sui o fono uma o le Palemene. E le ngalo lau fionga i whai lau tusi, pa lau whai ngaluenga. O le ofisa o le whai lau tusi o le fono awa whai tu la fono. Whapea whaulurunga o mta ngaluenga wha la tonga o tatou malo. I e whamanu atu le atua ia o tau. Whamanu ia tele atu fo i le atua, isi o matou i tu malo o lo tapua i mai. Whaftai tele lava, mo lo wanoa, soifua mai e manuia. Ua whamalo atu lau fionga le teitei fono, mo le komiti, mo le lipoti le komiti o tupi maua ma tupi tutongi. Whamalo ngā lulue, le whalongolongo ti ngā, ono se ngā luenga e tele lo na whawhitauli ma lui tau, whamalo lo nsai. Ia ve fole nei avanoa e whamaisi atuai le nfoa tu salvala au pa ia le atua leo maua, ia o le sa vea mapule o le fono whaavai le tu malo ia sa lua ngā lulue so tau au. Whamaisi le atua, i le pa ia le tu malo manilangi e whasingo a wale tu malo ia ono le toe sea o le sa ngalue puno wai. Le fono whaavai le tu malo whaftai. Mata watu wa whasopolia uma sui mamalu o le tātou maota. Sa unuanga whaalaua i tele le tala whatau au tu le tupe lua fe luas fumuleono, lua fe luas furumale fitu. E le to e tau whailo le tele o mta upu na la ngai sa unuanga o le tātou maota. Tu sa le whasolonga masani, o le avanole nei mo le malo e tari whaitau wai mta upu sa la ngai sui mamalu. O te mua i tāpala o fionga le li Palemene i so fina ngalo, mo le whaanga so longa o le tari al malo. Patai atu i lau fionga i le whangawhetalai, o le avanoa fo'i ai le i avatua le tali alo ia le tatou malo. O le nei aso e whaleo ina le nganga whaaftai, pa upopo atu e tusai ma lau malelenga, lau fionga le fonga le fono. Wa leo tatou tonu nei le vai luanga o matangi. A wa upu ia fili ma pule tuu e whe meo inae. Tonu wai le vai luanga o ngā luenga. O leisi la sanga ma leisi la sanga wale. Vaenga mo mua o le tatou Palemene. O le longona lea o le malelenga. Le tofa ma le whautautanga. Saunoanga. Tuleinga. Le maota. E pale ai. E lufi ina o le tamau ainga o Samoa. Mai ele i vatua le
tali alo ia le malo e ala i le tofa lea ua ta oto i le lumafale o le Palemene. Mo moli atu ava le anganga whaftai tele i le paia ma le mamalu mawalunga o le tātou mota. O lea e tāpua i e le atunu o tātou whaivalo filima. Ai sea. E le la i titi taimi whapene. Pea tātou o mailo e sua le ula pauta. Masua le ula patai le tamau aingo Samoa. Le tamau aingo ai. O le tamau aingo si o tātou o tunu atoa. E vavai lava ma le whaftai i le tua. Ono lewa atoa tino le tamana mo i le ana. E ala le nei aso i tulenga, saunoanga. O la unga, ai meise le tō whasaili ma le tō whasaali. Tō whawhautua ma le tō whaote. Ia ma le tō whawho i e maua iao manu mai o malo mo si o tātu watanu. Whalewei nai le ngang whawtei tele, au fionga le whong whtalai, ia masui mamalu umma o le tātu mota. Ono aso. Ato a mata mai le asolua le vai aso le se i tau nuu mai re. Nei fo i asolua, ua mai a le tolus fulfa mon tupu tu leinga masau noanga le mota. E inisio tātou sui u tātou le mafuta. Mai se fo inisio tātou le fatasi, ono tu e tā pena inisio fai ngā whiriwhiringa le atunu. Ia, malau o fionga le whong whitalai. Ia, ona e le o mawhai o na wha leo ina lo suafa e mai se fo i le launga a wā le tapua inga le tui malo. Uio lea, o lo si la fia le mauta me uma. A wā le pale fea ngai. Mori atuai le nganga wha te tele. A moa malau tapua i mai le nei aso ia o lea wa si i le fala wa lea wa toa puna o saunoanga. So ula, tu leinga ma saunoanga o le aso. O lea alo atu le tatou malo e tali. Saunoanga uma o lea na momoli mai e lufi ai. Pale ai, a pele ai, tau lumanga o le tātou talo le tūpere nei. E lava o tātou Fonotaga, le tātou kapeneta, ia tā pena lei. Tanga e le, ta ia i fale saunoanga i tū malo, tai tōta si uma o le tātou atunu. E ala i manaonga, whautuanga, tu alalo, tu ina mai, tātou avele i uta wale tātou tāpenanga. Tau lava leo lau, a popo inga muli sui mamalu uma whaaftai tu leinga masaunoanga o whātino. Paua lea, o le whainga te tau o na whai ma o se lasanga fawfo i leo tātua mule numanai. O le whao o uma mai o tālu sanga tustusia i le tātua malo i le awala lo ia. E le ngata ina wha leo i le mauta. Ta ia iai lava le wha maoninga o mana onga turi loa. Ina nei mea ne whapea la unga lo le Palemene wa paia i, wa atoa i. O le awala mo le turi loa mo le whaatino ina mo le lumanai. Ia tau nuu pea tālu sanga tustusia. A ngā i le ulo le mtanga aluenga olo iei manaonga. A kopi le ministae whea ngai ma le mtau. O ina, e mawhai ai le ministao na turi loa ulo mtanga aluenga langa o la tau e whaatinoa. Ngā luenga ia nei manaonga ma mea umalava. A le fo e wha maua i lalo. A wala lo ia follow up o mai talo sanga ma mene. Ia leo o te talo atu le tūlanga lo ia. Ina ia whaile nā. E whai ma pine wha mau. E turi loa ai le wha atinonga. A whai e ma whai le wha atino le nei talo le tupe wha aftai. Ia e lima tau sanga. E turi loa wha pena al tātou ngalo. E o atu lava. Ia u wha malia ina umua fina ngalo. O lea, o leo taunu mai le tali le malo o te walau whalorongi aila o fionga le minista o le tātou poloketi miliona rufi ia tamua mai a oe le tātou tali. E ana whasolo mai lava lea se i o mai le minista o tupe. E ana avatua i leo lau au te lenga muli. Tali tonu fo i le umi. A e vatu lea vanoa tali manino, tali malama i al whaafonga le mota. A e meise le tāpua i mai a Samoa. Manu i le tātou Fonotaga. Ia, tūlai mai ala o whionga ni minsta o tinam ta mai tai. A whioanga maanga sotai. E tamua tu sotai ana malo. Manu ia le saunoa. Ia, whaftai lau whionga le tai. Lau whionga le Palemene mo le mano o tu ina mai ala filufi. Ia, e tala ile tali o le tātou malo le aso. Ua tauto i panga ti o le tautianga i nei salawhai. Awa ua tau whai puea le matila ma leo wheloa.
I le soifua manuia o tō a fionga malu. O lupe na whaia mai fui, a wā upu whai o le tatou malo. O pa ia mama malu, o le ale o ia se upo lufi. Samoa o umon tofi, o pae ulu whanua. O pa ia lava lea i tama mainga, ainga matama. Le usonga tu mua mapule, i tu au mala taua ainga le taima le vao fonti. Samoa o poto. Ai mua no whatulou, i le mautofono Samoa. Le malaya le whautu ngā tani o Samoa i mulinu nei. E lufi ai le tomau ainga, ma whai ai upu o se tatu atunu. O te whatulou atu foi, i le tapua inga lau o fionga, i tamau le atunu, lau o fionga le au malo masiofu. Whapea foi la fionga i suifono, suitofia, ma o tō whatua. Whatulou foi i le fionga le whamasino sili, ma le ofisa o whamasinonga. O te whatulou foi i lau o fionga, i le fonga whetalai, e a le fio o lau o fionga le sui fonga whetalai, ma le mamalu o le ofisa. Whatulou atu foi i lau o fionga, i le taitai o le malo, lau o fionga le palmia, lau o fionga le sui palemia, le paia o ministar kapeleta, ma le mamalu o ministar langolango. Whatulou atu foi lau o fionga, le taitai o le tuangai, whapea le sui taitai o le tuangai, ma le mamalu le naitu le vaenga whaupwhai. O te whatulou atu foi lau o fionga, le sawhapito, ma sui mamalu tuto tasi o le maota, le whawai loro fo i le tapua inga ofisa silo mtanga luenga, le malo, a mai se Samoa o poto mwhafonga mai le nei tū lao le aso. Ia, tapua inga o sio uto malo ano a matasi, e mana tua pea lo o tō nofo talo mai me tapua i mai. Mo le nei usu ngā fono i le lua vai aso. Mai lava ina i au nu o fale vau, fale wha, lalo maunga, fale apuna, manunu, malufi. Ia, o le ale o se tala i tō paia ma tō maru na e tausi, le a fo i te tausi whapetpele iai. Lau a fionga le fonga whetalai, o le mauta, ma le mauta malu. E mua, o na o tū ina atu se whamtalanga tu sa ai ma ngaluenga, e fito i tonu ma le mta ngaluenga o tinama ta maitai, o nu u maanga fisotai. O le wheau au tū e whia mori atu. O ainga e nofo whealfani mwhausi ai i a nuu manuia. O nuu e whetausi ai, maalo lofa ona tangata, e whausi ai le a fio anga manalos. Ma a fio anga e mautū ma le leo na whaavai, e whausi ai se Samoa manuia. Mausali, ma ngawhatau li maina lona tamau ainga. O ngaruenga o mta ngaruenga e taula i tonu i tangata o Samoa. O le whamau tino ina lea e mau ai e whanau lea matanga sili o leo langa. E langarongo ina ai a inga. E whamaro si ai tupulanga talavou. Sanga le mumo tamaitai. E langarongo ina mao fia ai tangata e ei a fianga tu mau o le soifua. Ma ia whataua ina tangata matutua. Mao le au tūtonu leo le ngaluenga le mtangaluenga, o le langolongo sua i tangata Samoa i vaenga o leo langa ma le soifuanga. Mo le silifia o tō a fionga malu, o nisi neo la sanga tā ua na usia i tau sanga faltupe, o le afa mai anei, luafe lua lima, luafe lua ono. I le sfulu lima, masina o tuanai, sa wha wawa i lava il malona wha malosia ati nai, o anga fsota i o Samoa, e ala inisio po kalame, e au fi ai, tasi, le whala wilo ina, o ta iala o le atunu, mo le ati na e ina o whanau laiti. Ina ia maua e tamaiti uma, le amatanga le leo soifuanga, lea ua whapeo na ati na e ai, le po kalame, o le tau wapin benefit. Mo le manuia o whanau laiti, mo la tau ainga. La o fionga le fonga vetalai, ma le mamalo le maota, e amana ia le malo le tā ua o le tausanga mua o leo langa ma le soifuanga ma lo inga. Awa onga ma le manuia o le tangata i le tausanga ua mawai.
Ua whauauina fo I le whaatinoina o le Early Childhood Development Framework. Ma ua auauina nei le silia ma le se lausui o nuu ma sui tamaitai. E avea ma parasocial workers, mo le langolongoina o whanau, ma ainga vai o ratu tamau ainga. E ala mai lea I le ngaruenga, whai paanga ma le UNICEF. O le avea o le whamua moe whanau laiti, o se tasi leo atina e sili o na tāua, mo le lumana I o Samoa. Ma e tū maupea, le whamua mua o le malo puipuinga o le whanau, o le manatu au tū lava lea o le malo. Te tau I tamaiti uma, ona, saunga le mu, pui, malangulanguinga. Lua, whalau ilo ina o le whatino ina o ta iala pola pui. Mo le puipuinga, ma le tauwhia o sauanga I tutonu a inga, ma sauanga whaasanga I tina, tamaita I mwhanau. Lea ua mae o na o ina aile silia ma le 5 se lautangata, e a onga mo whaalia I suinga le lei e pei o le whaititia o le tua ia o e ua awhia, whaititia o le taiala o sauanga, whaatele ina o le mamlama I sosoani mo e ua awhia, ma whaatele ina o le iloa au wala e whaasino atu, ai mo le sosoani. O le polo pui, e na o se po kalame mo se taimi nei. Ai o se vaenga mamao le mata, mauti noa I le sanga le mu a inga le lumana. Tolu, o tupulanga talavou, o lo avea pea ma autu o le lumana I o Samoa. Ma o lea whaatuina, ai le komiti o le whautua o tupulanga talavou o Samoa. E au ai o lātou whatinonga, o whaiunga au ao lātou sau, mo le manuia o le atunu. O lo whauauina foi le pokalame whalau iloa, o le Say No campaign, leo wasilia ma le afe tupulanga, sa au ai mo le sili atu o le luas furu afe, tangata sa whapea o na whasoa mai manatu, whato whala inga I lunga rupena ta whailangi, I le mta upu. O le vainga le malo, o le tupulanga talvou, e le na o se vainga o le atunu, e na o na ave I ai o sosoani. Ai o la ato o ni taitai, pa anga mai sosoani I le lumanai o Samoa. Fa, o lo tu mau foi, le tautinonga le malo, e au fia tangata I le ati na e o Samoa. Ma e au fia ai, matangata I ai a fianga tu mau o le soifua. O fa maunia I fufuanga o ngaluenga whatinu, a le atunu tangata I ai a fianga tu mau o le soifua. E a vea foi le nei avanoa, o te fia e toe whailoa tu ai ma wha mauina, I le mauta nei. Le au si ai o le tūlanga I longa, le tala fasolo pito, e tu sai ma le langolongo ina, ma le manuia o le malo, le whiwhiringa ai leo le tamaitai Samoa, le awhionga ia matawha, whaatino masunu tumapu. I le komiti o le malo au whaatasi, e ia te tau o tangata e ia awhianga tu mau o le soifua. O le uluai taimi ua vea aise Samoa ma se tasi o sui le ne komiti, ma whai loa ta ua foi, o le tautinonga o Samoa I le awhia ai o tangata I ai awhianga tu mau le soifua, I so se vaenga, a mai se ai teita inga ma whatinonga o whai unga whai o le atunu. 5, o nisi ne o suinga o se eleni sosoani o uma o no whatinoina. O le sitia leo benefiti o tangata I ai awhianga tu mau le soifua, mai se lautala I le tolu se lautala. Sitia le pensione o tangata matua mai le lua se lautala I le tolu se lautala. Sitia tongi o pule nuu masuita mai tae o nuu mai le tolu se lautala I le wha se lautala. Sitia le se leni fisosoani mo le fausi eina o maota malawa mo a inga vai o latu to mau ainga. A latu I le whainga paanga ma le etra mai le 5 se lau afe I le tasi miliona tala. Ma ua si tia aile au whainga o maota malawa e fausi eina I le nepo o kalami. O le mtafa I oe le mtanga luenga, o le savavali whaatasi matangata taitas. A inga o nuu ma whainga malanga o le olanga, e fsosoani ai le fausi eina o Samoa manuia. Saunga le mu masili atu o na o fia ai tangata umu. Ai se a e ta wai le ainga. O le ainga o le whaavaile o Samoa. O no foanga ia e tausi ai ma whawhailele ai whanau. Au ina ai tupulanga whataua, ma whausi ai, ma whamalosi ai I a whioanga. O le mafuanga lea,
ua fuafua ai le malo e suia le ingoa le matangaluenga. I le matangaluenga o ainga maanga fesotai. Ministry of Family and Social Affairs. O le nesuinga e whailo ai le toe whamauina o le tāuai ainga I atina e o Samoa. Pei tai e lena o le matangaluenga e nafa ma mtai whaioi e manau mi ai le ngai lue whatas. A matangaluenga le malo, tai tai onu o e kaleasia, a fionga, vaenga tu maoti vaenga uma o le atunu e au fiai tu pulanga, matangata e ei a fianga tu mau o le soifua. Whainga paanga o atinae, ai mai sei lava a inga uma. O le atinae lau tele o Samoa, o le matawhaioi o tangata uma. Lau fionga le funga fetalai, whapea le mauta malu, e tu sai ma le tala whatatau al tupe, o folasia le mauta nei, e ei vaenga le lumana I te tonu o le isis fulua masina, o le tausanga whale tupe, luafe luono luafe mirofitu. O nisi neo vaenga o la whapea on whatino ai ele matanga luenga. Whatino ino le benefiti mo le soifua manuia, o tamaiti, tawa pin benefit. O se por kalame au tu ilalo, o le tatou Early Childhood Development ECD Framework. Ele nata, o se fsosoani tau tupe, ai o le au nanga, e lango atu ato ai le au fi ai foi, o le mata I tu o le soifua maloroina, ma le atina e ina o le whanau, lango, bo mātua mainga. Ona o lea a whamalosia ai le whatino ina o le pepa whanau, al tamai titi I le taimi ua soifua mai ai, I le tasi le lua vai aso le matua. Ina ia ngā vaa ai le ulua I lua se lau tāla, ona whapea lea ona tai se lau tāla, I le masinga tai tasi se ia pa ia le 35 masinga, o le matua o le tamai titi. Ai ai foi ona ai inga, pe ona whatino ina ni siaki, mo mia e whai ai tui pui, ma whatu ulanga e le whanau. E tā ua le ngā lua whatasi o tū tino uma o le mano, ai mai se le nei matanga luenga, ma le matanga luenga o soifua mano loina. E mata I tū ina ma wha malosia le whainga o nei tui pui, a le whanau. Whatino ina foi o siaki a whanau, la iti, e fo mai, e awhi ai ma le fua ina o le mamafo le pepe, e ngā lulue ma langolango su ai, fono whaavae, o Palemene o matanga luenga o soifua mano loina. O le nei benefiti e whamoe a mata whatino e a te se ma luafe luono, Januari I le luafe luafitu. Ona e mo mea le whanga I o mo mua se system tala whengai, whatino ai le tuftufaina o se leni, ma whainga whawai e ala atu le nupi whaha. E ma whai foi ono tuina atu benefiti nei mo pepe fou uma, o le a whananau mai ai ulai, luafe luono. I lunga o ai ainga e pei ona whailo atu. Mo sosoani mo le whausia ino maota malawa o ainga e vai o la tūta mau ainga. O le asi itia I le 2 miliona tā la. Ma o le manatu le mtanga luenga, ma le komiti fiti o tonu ai le polu kalami. O le a whalelei ati le eitu ainga whausanga o maota, ma lawa ina ia langolango ina, le saunga le mu ma le lei ato o toa maota, mo ainga o le anga vaa I le nei whamonianga. Ua whapea foi o na whamausali, ma whamautu sosoani tau tupe, grants. E tu ina atu I NGOs, ona o le telefoi o le lato sao e ati nai. Ma le tautua ina o tangata lau tele o le atunu, e tu saai ma o lato o nanga SS. Wha, o le awha o pel po kalame o le ati nai o whanau la iti, wha malosia ai po kalame mo tupulanga talavou. 5. O le awha atino ina le National Disability Action Plan, au fia ai le taulai I le awa notu tusa, mo awa onga mangaruenga ai maise, le whalau te le ina le au wai atu taitainga ma whai unga whai o le atunu. O le ono, mo le manatu au tū lava, e wha malosia le ngā lue whatasi o mtanga ruenga, nu e kalesia, paanga uma I le atina e ina o whanau ma tupulanga talavou. Ona o atu lea o sauwha matalanga I tātou poloketi ati nai o I tūmalo. District Development Project. La o fionga whong whetalai mal mauta malu, e o maili taim nei. E ono su valu miliona 5 se lau valu sfulu afe. Ua mae a ona whamatu atu I tūmalo mo le whatino ino poloketi. Ma o fufuanga ati nai ua whamaunia.
O le Palemene o tupe luas futol miliona luas se lau luas fuafe. O fa maunia el komiti e fa foe. O ati na o tu malo steering committee. Mali kapeneta mo le fa o popoina ai o se taimi. E fa nga ai le special purpose account. Se ia o ia te sema le lua feluonu. O le nefa poponga, o le ama wai lava no o tu malo. E fa o mai o la tu ngaluenga. Ma o fa maunia, ma fa o ngata tau wai se elen. O lo te toi. Ma fa mai ai li poti tau tupe, ma pepa fa maunia. Mo le fa nga ino se elen. Vai ngā utu ati nae o tau nuu ma ua usia. O tupe o DDP, ua langolango ina ile tele o vai ngā tā ua ati nae. Ua wha maunia i fuafuanga, whal tausanga i tumano. Le au fiai le vai ngā tā ua nei. O le Paul Kalame sosoani mo aonga, Back to School Support Program. O lea ua tuina atu i le selauli masifuta lai tangata anu umo Samoa. Ngole sosoani o whanau aonga, maainga, e mana mia tau aonga. Mole sila fia le mauta, tatou mauta fono. O le whainu mera lata mai o le nepo Kalame se lau lima sutala. Ua se lau iwa sfurfa afe, lua se lau on su fitu, lau whainga o tangata anu. Ua o iai le whasoa. Ma e tusa lea ma le lua sfulu, iwa miliona, iwa se lau iwa sfuru afe, varu se lau lima sutala. E se eleni ua tufutufa ina atu. Ma o te talitonu e tusa lea ma le iwa sfulu 5% o tangata anu o le atu nu. Lea ua maea o na latu tala latu se eleni. E watu ai foi, ma se tua lalo e o latu uma, ele i o atu i latu se eleni. E whailoa vave, e tala ino au tau se eleni, e o tau fono whawai. A le wha mutaina, le Polo Kalame i laso tolus fulo ioni lua feluonu. Ua ei foi nisio poloketi ua uma o na so lau pule mwhamaunia mai le komiti o fono whawai taitasi e pāsia e komiti whafo steering committee e awhi ai tasi sosoani mo a onga skolsipi e silia male iwa sfupaseni o tu malo wala tu ina atu sosoani mo tongi o pili a onga skolsipi mo a onga maululunga e ai universite tivet o kolisio e kalesia o pe o piula maalua mamomoa ia manisi. O le nei sosoani, ua vea ma sosoani ta ua mo a inga mwhanau, o lo fea ngai malu i tau tupe. Ua whaalia e nisi o whanau, ua whau mai a onga maulunga le ta ua o le nei sosoani. I le whaiti tia ai lea o le le mawhai, o na tongi inga pili ma sosoani le tu mau, pea i lato whanau i awa onga. Lua, o le ati na e o whale a onga ma aseto a onga. Ua tele ni tupe, ua whanga ina e tūmalo, mo le whali leia o no whanga. Mo awa onga e au fiai, whausi e ina o le toe whale leia o potu a onga, whale leia o maota, ma whale tele o a onga pe o le ho. Whausi e ina o whale ta ele, whale ui se i tulou. Whausi e ina o whale ai o a onga canteen. Whausi e ina o le whale tusi ma potu computer. Sapala ina o lau manofoa, maisi lava mea e a ngā moa o nar whanau. O nei ngā luenga, ua sosoani le whale lea o le sisi o manga o a onga, ma le soifua manuia o whanau a onga. Tolu, o ati nai te tele ese o tumalo. Ua langolango inga o tupe o TDP, ngā luenga e au fiai, a wala ngā lua te tono nuu, vai mapuna vai, whale komiti o nuu mai tumalo, tau ina o wala ma ai, ma isi ati nae, ua wha mua e tumalo. Wha, ua whatoang, mo whatoanga ma whainga whaiva. Ua wha pea o na awe fo i le wha mua le tumalo o tupe, mo masini, ma mea whainga luenga mo whatoanga. A seta tau whainga whaiva, e au fi ai wa a whangota alia maisi. Ati nae o whatoanga, lafumana, ma luenga, o le whamalosia ai o awa noa o le tamau ainga. O te vairupeina i le anganga whaaloalo le saunoanga tari fuaitau wala o fionga ni minsta o tanga luenga. O no o tātou tonu mai lava le tātou malolonga o le auri. O le merea o le ato e whaauau saunoanga pe au tātou tau o fia i le tūlai lua.
o te whasisi latu o whatatia ese ngā luenga al whono au whai tūla whono, se o tātou tau e tau au fia le tūla e lua, mō lana malo longa masani o le auli. O lo o tā pena le tau mawhtanga o le auli le lunch, i le maota o le tofilau eti alisana tali eilau tau sua. Marianganga whaloana. O e bo biele fiso soadi de la wina wa wu tampo di au mea foundation of fanga fo la fa mo tu yai o lo yai le loli ala le jopo le bisia mo fai ona haya e fiso soadi yang joy ele ngato le sefe ma yai o mea fale ma u tama i le tibu a o le vela male asa fo yo le la o lo yai fo i le lifi mo le lifi na u tama mea fale mo mafa fa so tai de numera fitu di valu o valu o le emaili cory@fmradio.ws Fafaingo fia ya joy Masefe ya umea fale Soi, soi, a yele tu mal se mea, tasele
Samoa, Samoa,